Erev tov. Parashat Va'era. Parashat Va'era hi Moshe Rabbeinu in Pharaoh koma hung in tin, Israel chate lhatdohna dinga thu hung phon na. Amasa penpen a hi Pharaoh, Moshe Rabbeinu in Pathen koma kiphin ahi chu. Ipi ti kiphin am ti ahile, kei kaga che a pat in Israel te gentheina asuhcheh te chu. Parasha masa toh hung kigom in tin, Parasha masa a chu Moshe Rabbeinu in, את השם למה שלחת אותי ti chu. הרי במצב החמיר ti chu. Kei kache a pat in Pharaoh in asugenthei cheh ti chu Israel chate chu na. Ipi dia kei nei sol ham ti chu. Moshe Rabbeinu in. Pathen in ipi asei am? Napu napa te, kei Hashem kahi ti chu. Yud kei Vav kei hu na. Hashem kahi ati chu. Napu napa te koma thu kana sei in, thu hijat kitepna som kana sei in, amahon question khat cha eidong kha pouve ti chu. Abraham, Yitzchak, Yaakov na. Chen kati le che uve. Ipi dia nei sol ham tin question eidong kha pouve ti chu. Nangin tuni nikho Pharaoh koma thusei dinga kasol ahile, question nabol pai e ti chu. Napu napa te koma chu ipi ti kana kilah am ti ahile El Shaddai ti chu. Chulai a chun Hashem kana hi nai, Adonai kana hi nai poi ti chu. Hashem in eina kikou nai poi ti chu. El Shaddai tin kana kisei e ti chu Abraham, Yitzchak, Yaakov kom chun na. Ahile nang koma ipi ti kakilah am, Hashem tin kahung kilah e ti chu. Keima Pathen tin kahung kilah e ti chu, Adonai tin kahung kilah e ti chu. Adonai tia kahung kilah tah hi vang eitahsan poi ti chu. Napu napa te koma Shaddai tia kana kilah e vang eitahsan u. Ipi ham akikhetna iti ahile, Hashem hung hi teng le chun, Yud kei Vav kei hung hi teng le chun, mi kitah tin ahi chu Pathen in. Asei khat chu abol teitei ding tin ahi chu. Nang koma, Pharaoh koma che in lang, kamite puidohna ding thu kasei in kati ahin na. Kei chun puidoh lel inte neiti ham ti chu Pathen in. Hashem tia kahung kilah tah ahile, mi kitah. Thu khat asei chu, sikimal jong pailha lou hela, bulhit mi kahi tin ahi chu, Hashem chu. Hiche a chu nangin question neibol nalai ham ti chu. Moshe ache a chu, mipi ten eitahsan lou uva ahile ipi kabol ding ham, siman nabol ding. Pharaoh koma kache le siman napeh ding ti chu. Pharaoh in ipi ham hoiche ham approve anti ahile, approve masapen a, natenggol chu Aharon napeh ding, Aharon in tenggol chu tulai le lha ahile gul kisuh ding ti chu. Ipi jeh a gul khel khel ham ti chu. Ipi jeh a gancha dang hilou ham na. Ipi jeh a gul khel khel asol masa ham, sign masapen ham ti chu. Ipi jeh a Pathen gul khel khel asuhsa ham ti ahile, Pharaoh koma ache a hi Moshe in, ka Pakai ka Pathen uvin, eihou ding uvin, eihung puidoh tauve, kamite soldoh in tin, nakoma thu alhut e ti chu. Pharaoh in, koi ham na Pathen u chu ti chu. A dictionary aphet e ti chu. A lekhabu ho aphet na hile, Pathen min jat jat um ahi chu. Percent 10 Pathen hi ti na nei na. Vana seipa chu Mose tenggol ahipon, Aaron tenggol kha anei nati chu na. Ka, na sei kit le, Aaron tenggol chu, Mose tenggol Aaron apin nati kit le. Tua chu le, tua isei chu simple pa Bible a kisei ba hi ana. Bible a kisei dan a chu, na tenggol chu Aaron napeh ding, Aaron in tulai le lha ding kiti chu. Parasha masa isei chu Mefarshim ho a kon ahi chu, Midrash ho a kon a isei u ahi chu. Ahi mong mong a jong chu, tenggol, Mose tenggol chu Yud kei Vav kei kijih ahi chu, ning li ahi chu, Merubah ahi chu. Ning li anei in tin, aning jouse a hi, ning thum hoa hi, Dechak, Adas, bana chu ipi ham, gotna chi 10, gotna chi 10 ho siman thum apeh ho chu na, Rabbi Yehuda Hanasi in. Gotna chi 10 abbreviation a kisei chu na le. Pesach nilhah jong khu, Pesach nilhah jong khu gotna chi 10 hung kibol, hung kibol, hung kibol a, achaina a Rabbi Yehuda symbol a hung kibol kit a, thum vei kibol kit khu na le extra. Hiche pa ho abbreviation ahi chu Dechak, Adas kiti ho chu na. A abbreviation hi uvin tin, hiche abbreviation ho sese chu Moshe Tenggol ning thum a kijih a, aning ali na pa ipi kijih em tile Yud Kei Vav Kei kijih ahi chu. Hiche Pathen min kijihna Yud Kei Vav Kei tenggol chun, hiche te Egypt te tenggol aval na ding lampi umlou ahi chu. Egypt te tenggol chu buh ahi chu. Abuh hi jeh a chu Aharon tenggol joh aman ahi chu. I Torah uva chu Aharon ama tenggol ape ti ahi chu. Ahivang chu ahilchetna a chu Rambam ho, Rashi ho a chu ipi ti hilchet em tile, Moshe in ama tenggol ape hilouvin, Aharon in ama tenggol alelha ahi ti ahi chu. Ahile, chuchu ipi jeh a gol khelkhel ham iti ahile, Pharaoh in, koi ham na Pathen u chu? Amin ipi ham, amin kahe khapoi ti ahi chu. Ka dictionary a jao khapoi ti ahi chu. Pathen min jat jat aum in, nangho Pathen min chu ken kahe khapoi ti ahi chu. Eini yodea ti ahi chu. Kahe khapoi ati toh, gol chu ipi akisaina um kit hitam ti ahi chu. Hiche lai a chu, isei pen ni tenggol ti na. Tua chu, tenggol pa hin gol jong kisua na. Tua le, nel ba dong jong. Ahivang ngai tan. Moshe chun, ama na bol nom lou chu, nel ba dong jep na. Ajeh chu ama, ana kihuhdoh na mun ahi a. Ama Aaron. Chong chin pha diu chin jo le. Aaron chu. Tua gol chu. Ipi jeh a gol khelkhel ham iti ahile gol toh kahe khapoi ti akisaina chu ipi ham ti ahile, leiset chunga Pathen chu koi ham, Pathen kahe khapoi ti masapen koi ham tile gol hi ahi chu. Chava koma chu. Chava in ipi hung sei, gol in ipi hung sei, ipi jeh a theiga naneh lou ham ti chu. Pathen in hiche theiga hi neh uvin, naneh ni ni le nathi diu, ati e, ati chu. Chava in na. Ati ahile, gol in koi ham Pathen chu ti chu. Chijeh a chu gol in koi ham Pathen chu tia sei masapen ahi jeh a chu Pharaoh in jong Moshe koma koi ham na Pathen chu ati ahi chu. Chijeh a chu a sign dinga gol asolpeh ahi ti chu Pathen in. Ahile Talmud Masechet Bava Batra kiti. Daf Tet Zayin na a chu. Mi shelo mitkofef bemoadim. Amida sunga moadim anachnu tia i kun u khu na le. Moadim anachnu tia i kun pet uva khu, moadim kisei pet na, moadim derabanan hihen lang, Amida silent a na man pet hijongle, na kun lou ahile ti chu. Talmud Masechet Bava Batra in. Hiche a kun lou ho chu, athi nung teng le atinggu hi gol kisuh ding ahi ti chu. Gol tong kilou ma chu lai tinggu. Hiche a kun lou te ho loi chu athi nung teng le gol kisuh ding ahi ti chu. Ale, hitobang ma a chu mi khat pa jong hi Juda hin tin, Jews ho hin tin, ahivang chu Gentile ho lengpa khat toh hin kingai a kingailu hon ahi chu. Lengpa toh kingai, kingailu hon jeng. A Juda hina sese ahaimil gam ahi ta chu. Tefillin jong avei kha talou, kikhom jong kikhom kha talou, Sabbath jong mang kha talou, lengpa in a um a pat a chu na. Lengpa in a chena jouse akipui ahi chu. Nikhat hi lengpa galkon a achena ahi, apui lou ahi chu. Lengpa in aloipa chu na, Juda pa chu. Ale lengpa galkap a che kah ahi, lengpa hin amisa miss jing ahi chu. Angai, angai jing. Hung kinungle ding kah chu nga, nga le lai chu. Ajan manga hi lengpa galchena, ajan manga chu aloipa chu mu ahi chu. Aloipa toh hin gamleng a che hon. Sakap a che hon. Sakap a che hon na hi thal in akhah ahi chu khut. Aloipa chu na, lengpa loipa Juda pa chu. Thal in akhah in tin thi ahi chu. Amang asit jeh a chu gangchel a hung kinungle ahi chu. Hung kinungle in tin information chu ape dih lou na. Aleng touna atou ta. Aleng in a alhung ta. Aloipa chu hung mong mong talou ahi chu. Kahung lam hi ahet nailou hinte, ati ahi chu. Jing kingah hih o, ati kit ahi chu. Ajing angah kit ahi chu. Ajing a jong hung kit lou e chu. Chupa hin in kahung lhun lam ahet kit nailou hinte, ajing kit anga kit ne ti chu. Ajing kit chan anga kit e chu, anga kit le hung talou e chu. Ahung lou phat a chu lungdong behseh in tin, asuhte ho adoh ahile, gal kona nache nilhah lhah a chu thi ahitai ti chu. Juda pa chu na. Ana thi tai ti chu. Ale, hiche a chu lengpa jong chun, ipi ati le ken athilong kamu lou di. Athilong beh, athisa hi jing lou, athilong beh kamu ngai e tin tin, alhan chu galai u ta chu. Alhan chu galai uvin tin hile, coffin ana laidoh uva hile, a coffin sunga chu ipi ana um am, gul ana dimset ne ti chu. Gul avom a avom, khat in akhut avel in tin, khat in alu avel e chu. Juda pa chu. Hiche a chu amaho jong tham ngam talou na. Juda te Rabbi khat akou ta chu. Rav pa akou ta chu. Ven, ipi ti ham, Juda te lhan a hitabang ahi. Tia adoh uva ahile Rabbi pan ipi asei ham. Adam laiya tefillin vei kha lou jeh ti chu. Tefillin vei lou jeh a chu thi nunga gul in aveipeh e ti chu. Chujeh a chu Bava Batra in asei banga chu. Modim sunga, Amidah sunga jong huna. Amidah sunga jong huna kun ngap lou ahile, na tinggu sisi gul kisuh ding ahi chu. Ale, ipi jeh a gul khel khel ham iti kit na hile langkhat kit na chu. Pharaoh Pathen in kachate puidoh in, hin lhatdoh in, soldoh tan ati ahile Pharaoh in soldoh lou a hentup cheh, natoh hahsa peh cheh, na, alungthim asuh tah ahi chu. Alungthim asuh tah jeh a chu ipi jeh a nakhash ham tile, gul jong khutia kivel lele ho na le. Pathen in jet lam asei hile, Pharaoh in vei lam joh akoi ahi chu. Ale, Rambam toh Ramban. Nahet khen chu na, kikhet na chu. Khat chu M a kichai a, khat chu Nun a kichai chu. Rambam toh Ramban kinel hon in tin, Rambam in Egypt mite chu mitzvah ahilou ham ti chu. Suh a ina gol u pau chu na. Abraham koma chu Pathen in Abraham koma chu, nasu nachilhah te chu kum 400 sung suh hung chang diu ati ahi chu. Agam hetlouna gam te in, suh a an vul diu, suh a an goi diu. Kum 400 sung. Pathen thusei ahi jeh a chu, Egypt mite in, Israel chate suh a avul uva ahile, Egypt mite chu mitzvah abol hilou ham. Pathen in Abraham koma ana bulhit, ana kitepna pa bulhit tu chu koi o, Egypt mite hilou o. Ipi nagel uvam cha chu. Na. Ti chu Rambam in asei chu. Ramban in ipi asei ham iti ahile ahipoi ti chu, mitzvah ahi naisai poi ti chu. Ajeh chu ipi ham iti ahile, Pathen in suh a, suh chang diu ati hin na. Genthei athuh diu ati khapoi ti chu. Genthei thuh kha, genthei thuh dinga sei hi dihlou ahi chu. Achateu thi ding, chapa peng masa jouse kithat ding, ti ho kisei lou ahi chu. Suh chang diu ati bou hi ahi chu. O, nangho, nahung volunteer uva, chapang peng masa jouse, pasal peng masa jouse nathau na. Tui a nalelut nu. Pasal thisan jouse a, pasal thisan, pasal jouse nathau uva, athisan a nakisil u. Asuhchan nauva neh ding neilou, bread pheng khat neh ding neilou hila suh nabol u, suh a navui u ti chu. Hiti lom lom a suh a, suhchang ding chun kana sei khapoi ti chu Pathen in. Ramban in tia chu sei chu. Chuti ahile mitzvah hi kit lou ahi chu. Amasa penpen a Mose in tenggol Aaron alelhah sah a chu ipi ti tam, Pharaoh in nuisat chu nale. Anuisat a ipi abolsah am. Magician ho jouse akou khom in, magician te in atenggol chin alelha pouve ti chu. Atenggol chu alauvin gankai chapang ho na. Maon a um chapang ho, gankai chapang ho pou hi achoisah uvin, alelhah sah uve ti chu. Atenggol neipa cheh in atenggol chu lelha hen lang hile punishment chang lou diu ahi ti chu Egypt mite chu. Chuche chu Pathen in patepna hi pai chu, masa penpen a fail pai uva ahi ta chu Egypt mite chu na. Masa penpen di chan test ing katin. A tenggol neipa cheh cheh in ale tha ahile punishment chang lou diu. A tenggol neipa cheh cheh in le tha talou in, chapang na. Ven keiho dinga magic chu imacha ahipoi, chapang nasan jong bol thei e. Ti vetsahna dinga chu Egypt mite chun kiletsahna chu le tha uve chu. Chapang ho le tha sah uve chu. Nuisatna chu. Hiche kipat chu, Judaism, Jew kipat chu. A Juda hina ahaimil tah jeh, a Juda hina abol talou jeh, tefillin jong vei talou, Sabbath jong nit talou. Achuti jeh a chu Pathen in gol asolpeh ahi chu. Ale tun, gol kiti chu. Moshe Rabbeinu, Pathen in Moshe Rabbeinu koma na tenggol chu lelhan ti ahile gol hung kisuh a, amei a lemat kit in ati chu na le. Hiche a kona chu musar ipi jildoh thei um am iti ahile, tenggol, Moshe tenggol kiti chu Torah hi ahi chu. Hoiya pat kila ham, Adam a pat a hung kipeson a, Adam a kona Shem. Na. Shem hilou. Adam a kona, Adam chapa min chu ipi ta. Shet. Shet a kona Noach, Noach a kona Shem na. Tia chu hung kilhah peh uve chu Abraham, Isaac, Yaakov, hung kipeson peh u Yosef hung chang a. Yosef a kona Yitro in ahin kila a. Yitro a kona Moshe ahin kila ahi chu. Hiche tenggol chu Pathen in Gan Eden a sem tila asemsa ahitai chu. Hiche natong ding mong mong a chu na. Tia ahile Torah toh kisai ahi chu. Torah kiti chu chomkhat tula nalelhah ahile gol kisuh ding ahi chu. Juda mi kiti chun Torah kiti hi nikhat cha hijing jongle, hapta khat cha hijing jongle, thamlou lou a tula nalelhah ngei ngei le gol kisuh ding, gol in nachuh ding ahi ti chu. Gol chun mi achuh le thi thei chu. Ahivanga chu tenggol ahung kilesuh kitna dinga, nathil lelhah pen chu nanga mama hung hile hi kitna dinga ipi ngai em? Alu a namat ngai poi, amei chakhet in man in ti chu. Chuchu ipi seina ham iti ahile, Torah nahaimil tah a, imanthah nau, ivamang nau sot tai chu. Mina se teu na. Ivamang nau sot mama tai chu. Torah jouse kihaimil gam ahi ta chu. Ima jouse kihaimil gam ta. Hiche man mana chu Torah simlou ding tina hilou chu. Hebrew pao kahepoi. Na katoh lou ahile ipi a kakivah ding ham, tia kilepna ding hilou chu. Chusanga chu ipi nabol ding ham, amei chakhat in man in ti chu. Bol ding nahet lou a, Hebrew pao nahet talou ahile, nakhut beh chunglam ven lang, nakhut beh chunglam ngan lang tao tang ti chu. Hashem. Sei ding nahet talou ahijongle, Hashem chu 10 vei sei tang. Atah tah hi ahi chu. Baal Shem Tov khanga jong chapang khat Hebrew pao hetlou ahi chu. Hebrew pao hetlou ti thucheng khat mei mei chu Yom Kippur lhung kei a tao ahi chu. Akichai chai ha, maithim, Baal Shem Tov chu maithim jing ahi chu. Amai thim jing in tin hile, Yom Kippur hung kichai a hi, neila service hung kichai a hi, amai hung vah pan ahi chu. A student te lungdong, ipi jeh a Rabbi pa, namai chu ti thim ham Yom Kippur sung sese a ti ahi chu. Kakichat pen chu, ilah uva chapang khat, Hebrew pao, Siddur bu jong sim theilou, Hebrew pao thucheng khat seh seh het. Pakai, hiche thucheng khat seh seh kasei hi, taona jouse mang dan in neigel in tia hi, mitlhi pot puma hiche thucheng chu asei ni lhum kei ahi ti chu. Hiche chapang pa jal a chu i Yom Kippur ni uva ichonsetna chu kithoidam ahi ti chu. Injo le kiphatlam in, Hebrew pao bon kisim theilou tin kiphatlam in apotdoh kha dem ti kakichat jeh a kamaithim ahi ti chu. Chen geiya chu nakhut vanlam nga in lang Pathen koma thum popo in ti chu Rabbi Nachman in jong. Chua chu tefillah pasal khat jong hin Rabbi Nachman koma hung in tin, Rabbi, Torah la kasim thei pon ti chu. Torah la imacha la kahe pon ti chu. Tao in ti chu. Tao ji jong kahe poi ti chu. Tao ji kahe poi, slicha. Torah kahe poi ti chu. Nahet lou ahile jil in ti chu. ABC kahe poi ti chu. ABC jong nahet lou a, Hebrew pao jong nahet lou a, Aleph Bet jong nahet lou ahile Pathen koma tao in ti chu. Pathen kalungkot neihonpeh in tin ti chu. Khatvei tao a chu itao ahile kilunglut jing hilou chu. Niseh le ol ol in Hashem, akit le lungset tah in. Hashem lungset tah in, Hashem lungset tah in, Hashem lungset tah in ti chu hapta khat lhung gei sei in lang hile chun, na lungthim a hung, na lungthim hung keh ding tai ti chu. Hung keh ding din, lengpa khat jong hin achapa khat hi thim jil a sol ahi chu. Chihna jouse jil dinga hi sol. Hung pass ahi ta chu. Hung kinungle langa hi, apan a test pai ahi chu. Boi, exam jouse le certificate jouse le nan mu tan, ale tun, a in mai uva hi song lenpi tah khat um ahi chu. Nidang le nei chu. Mi khat dop thei hilou ahi chu. Hiche song khu dom tou in lang in chunga koi in ti ahi chu. Hiche song khu in chunga koi tou in ti ahi chu. Song lenpi tah khu na. Achapa kigel ahi chu. Hepa khu tep tep pi khu iti jong ka dop tou mong mong, iti jong chunglang ka su, chunglang ka koi tou mong mong ding ham ti ahi chu. Apan. Chihna jouse na ka jil hilou. Hiche dinga chu ka sol nahi lou ham. Na lhuh mangchan lang ati chu. A geldoh le geldoh thei lou ahi chu achapa chun. Apan ipi ti sei, ahin seipeh tam ti ahile. Song chu apumin, apumin ka koi tou in kati ahipoi. Sehcha la in lang, khen keh in lang, ahal hal in pu tou tang ti ahi chu. Chujeh a chu Pathen koma i tao ding ahile, bul til le i lungtah ahi chu. Torah i sim til jongle lungtah ahi chu. Aho hi ol ol a khe ngai ahi chu. Athem, athem a khe khe ji ngai ahi chu. Chujeh a hi kavu a pasal khat hin Rachuv a nilhum kei a Torah asim a, ajing le nilhum kei a imu. Na. Ahilou le, hapta khat lhung kei a Torah sim sim jing ahi chu. Thil dang mong mong ve lou, phone jong ve lou, mi toh kihou lou. Hapta khat lhung kei chu Torah bou seh, abuipi ahi chu. Ahapta kit na pat a chu, Torah jong hetphah kit talou ahi chu. Khatpa kit chu ahile, niseh a hi pungkal keh keh na. Pungkal khat jong ti dau te. Pungkal keh keh bou Torah sim ahi chu. In ahung lhun ahile, hahsa sa hin natoh, hahsa sa na katoh intin, genthei thei a hi, in ahung lhun ahile, lel lel a hi, Shulchan Aruch aphet doh a, halakha khat le ni beh sim ahi chu niseh a hi. Khat, niseh le halakha khat khat. Te ajil tou pe, ajil tou pe chu. Adam sung sese a chu. Ahivanga hapta lhung kei kei a Torah sim pa chun, hapta khat lhung kei a sim ahile, Torah pumpi a cover tai ti tau te na. Torah pumpi a cover jou ahi chu, hapta khat jou a chu. Ale mi khat pa chu, khat kit pa chu hile, niseh le 30 minutes mit bou Torah sim ahi chu. Adam sung sese a, koi joh achan vo sang jo dem de chu. Khat pa chun Torah pumpi sim chai chu. Torah pumpi cover ahi chu. Na. Khat pan le niseh a 30 minutes bou asim ahile, lekhabu khat jong cover jou lou ahi chu. Koi joh chu achan vo tam jo dem ti ahile, niseh a 30 minutes pungkal, 30 minutes ni Torah sim pa chu. Kavu a. Juda pasal kiti chu niseh le them them a Torah jil ngai chu. Ale, sile ka chu ka chu. Torah sim ni i hi mila le. Ni jong chu Kati sei da. Torah sim ding, hi mi ding, ti pa hi jong hi. Ahoi jong le khat um dan khat sim te, ti ka ti pi mo. Pirkei Avot dungjui a na sei na chi ding ahile, ahetna hai mila chu punishment hi te chu. Ajeh chu ipi ham ti ahile, mihem khat alung, hung lungton ahile na. Ahet, chacham, Talmid Chacham ahile, ahetna kilah mang pi e te chu. Ti chu khat. Ale, hicho jouse umlouna dinga chu ipi ngai em ti ahile, Shacharit seh le sim jing u. Korbanot sunga hon a. Ipi kisei em ti ahile, Kol hashoneh halachot kiti ahi chu. Kol hashoneh halachot bechol yom muftach lo shehu ben haolam ti ahi chu. Kol hashoneh halachot, shoneh chu ipi ham ti le, repeat tin ahi chu. Repeat na, repeat bol pa chu niseh a halakha ajilsa, repeat bol jing jeng pa chu haolam haba a chanvo anei ti chu. Muftach lo shehu ben haolam. Muftach ti chu promise kibol pe chu. Haolam haba chanvo nei teitei ding ahi ti chu. Chuti ahile chun, chang jong chu Masechet Sanhedrin a hoipi sei ham tile, Torah na sim a, Halakha khat na sim a, repeat na bol lou ngei ngei ahile, ipi to tekah ham tile, chang tu a at lou tabang na ahi ti chu. Genthei tah a chang na tu, na tu, na tu a, at ding phat a na dalhah ahi chu. Chijeh a chu, Torah i sim ahile, ka hetsa ahi, ti lou ding ahi chu. Repeat bol ngai ahi chu. Repeat na het, na sim pet na chu, na lhu a lut ahi a. Nan repeat kit teng le chun, na ki close khum tina ahitai chu. Na kikhum kha, na kikhao khi ta tina ahi chu. Chukit jongle, na lhagao chu chanvo nei ta tina ahi chu. Repeat na bol teng le chun. Chuvang hi, time pass na amo sim sim ahipoi tina ahitai chu. Akhatvei na a chu na mo ja jong hi mei thei chu. Halakha chu. Na, houin na kikhop pet na chu halakha na ja nom jeh a na kikhop jong hilou mei thei. Mi khat hung ding doh a halakha na sei chu, Rabbi khat hung ding doh a. Na ja nom lou sasa na ja jong hi mei thei chu. Ti chu repeat na le bol kit teng le, chuvang hi proof mong mong ahitai. Ahet nom mong mong jeh ahi tia proof na hung hitai chu. Chuteng le chun muvtach lo shehu ben haolam kiti chu. Korbanot a i sim sim jing uve chu jingkah nilhah a. Ale, hiche ho na dinga jong chu, thil kiti hi, hetna dinga hi, thil khat na sim chun hetna dinga hi, na sense ho hi na manchah ngai chu. I lu a hi sense ijat um am? Khat, ni, thum, li na. Sense li um chu. Sense li um in hiche na khusin li ho chu, khus li ho sese na manchah ngai chu. Lekha na sim teng le. Na na a na hai. Na kam a na sim. Na, lekha na kam a na sim chu, na kam na keh ngai. Na sim pa chu, na bil in, na bil sense in aja ngai chu. Na mit in amu chu, na kam in asim doh, na kam in asim doh chu, na bil in aja chu. Chuti ahile bou na het thei ding ahi ti chu thil jong. Na sim ging lou, lekha na sim ging lou toh, na sim ging a na het kibang lou ahi chu. Chijeh a chu thip deh tan mu ong phun lou. Tun lekha sim na chun, hapta khat jou le mang deh ta chu het ta hi ve ta chun. Adih dih a chu lekha i sim teng le, a okai um a i sim dih set ahile, kihe sot dih set. Example a la ho jong. Na le. Ale la ho jong, aki dange jong khu. Aki dange ho hin sim ta tiu le. Aki dange Pa Elohim, kum sang tampi nusi jong leng. Kisa thei a chu kihe chu. Ti chi chu la. Ahivang a chu, akisa lou ho, akisa lou ho, akisa lou ho, na seisah leng, na simdoh lou, na simdoh lou mei thei chu. Aki dange, bana chi pi ding, na ti ding ahi chu. La ho hung hi tina aki dange, i lungthim a, o kai puma hi ga sim a hile, kisim, kithim, kithim sa, tha jel ahi chu. Ale ti jeh a chu, o kai um a, thil jong hi o kai um a toh, o ging a thu sim a hile, kihe den thei chu. Tov, ban cha leu hen. Ti jeh a chu, ipi na bol ding ham. Gul kiti chu, amei chakhet a na mat ahi jongle, tenggol hung kile suh ahi chu na. Hitobang ma a chu nang jong, ne i vamang nau sot ta in tin, imacha het talou. Torah mong mong i het talou. Ahivang a chu ipi na bol ham, lefachot. Sabbath ni beh beh in kikhom in lang, Sabbath ni beh beh in shiur ngai in lang, Sabbath ni beh beh ahi ding dol tah in mang le chun. Ola Pathen na kinungle sah ding ahi ti chu. Tenggol hung kile suh tho tho ding ahi chu. Tuta dia hi gul ahi uve chu. Gul ahi dan dan u chu ham boh jouse kine ahi chu. Kholai a imu jouse kine ahi chu. Ale, chikal vala chu gul kiti chu lashon hara toh hung tekah kine ahi chu. Ipi jong kihi nailou a seiset ding khom kihol ji ahi chu. Hi dan dan u chu na ja chu gul a pat a tenggol i kile suh nom uva ahile lefachot tarim yadayim lemala ti chu. Na khut chunglam sang in lang, Pathen sang in lang, ahilou jongle Sabbath ni beh beh in hoitah in kikhom in ti chu. Hilou a. Sabbath ni nasan a kikhom jou lou dimset ahi ta chu. Achi lai a jong het u chu la. Kiryat Shmona ka hung til a chu, ei kimu til a chu. As, nang na hung apha e. Shiur anei jing ding ahitan. Noi lama um jeh a kiche man lou ahin. Chung lama um le chu kiche jing ding ati ta, chung lama um le hijat bou kisuhtu ve chu ta. Tuni atam ni pen kit nalai chu. Chea chu kilep ni atam ji e ti chu. Min right ti le left langa kitol ji e chu tia hi. Goal chu goal hi ngai chu tia. Chujeh a chu Sabbath ni beh beh na. Enosh khanga Avodah Zarah te te chu. Enosh te khanga Avodah Zarah milim semthu ana hou chu Enosh te khang chun. Ana sat dan dan chu Enosh te, Enosh ten milim semthu ahou ana sat dan dan chu milim semthu houna dingin adil chen u hi ahodoh leu ji ve te chu. Lhai tho jing ji ve chu. Gunchu dan u chu. Tulai khanga koi ha shiur ding ahilou le kikhop ding tia lhai tho leu. Koima umlou hi le chu. Hitobang leu a chu Avodah Zarah hou ana hita jongle chun. Milim semthu hou ana hita jongle chun. Sabbath ni ahi ding dol tah nan man ahile. Kingaidam soh kei e ti chu. Kisop theng soh kei chu. Chule jong chu Sabbath jong chu halakha dungjui chun ana man ngai chu. Ale Yom Kippur ni a khu. Yom Kippur nin asop theng jou lou chu, Sabbath nin asop theng jou kit nei chu. Sabbath ni a an neh ho khu asop theng kit nei chu, kidan dan chu. Yom Kippur ni a chu an ngol kit a na ngol ahile bou, na chonset na kisop theng hi a. Sabbath ni a chu an ngol kit a ngol hilou, neh kit a na neh ahile, na chonset na lhau theng ei chu. Neh kit a neh chu hoilai pa ho neh kit a neh ngai am, Seudat Shlishit a ho. Toda. Seudat Shlishit ting le khun neh kit a neh ngai chu, chonset na sese lhau theng ngai chu. Excuse me, ka doh. Seudat Revi'it hi, Havdalah man jou a neh de, Havdalah man sa neh de. Havdalah jou a. Jou a na. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shehakol nehya bidvaro. Amen. Amen. Ale Aaron, Sabbath ni timer na. Timer kiset ta chu. Timer kiset chu, meiphu a kiset ta chu na. Meiphu a kiset chu, thi ta chu, ahung thi a, nilhah lang pung 1 pung 2 a dinga hung kikoi ta chu na. Akikoi chih kah lah a chu, timer chu. Lai a kona hi, akidop a kona hi, agui na kilha ta chu. Na. Akilha chu, langa timer kiset pa chu la pung 1 pung 2 a vah ding a chu vah lou lai a, phat thim lou lai a na. Akilha pa chu, suhto thei lou a le. Suhto thei lou e. Suhto thei lou na, ta lou. A timer bou chu na khin le le thei thu bou hi a. A plug kitah lha kha ta le chun thei ta lou chu. Ai, chu chu sei la kan khat ni te la. Tua um dan chu meiphu ho hi na le. Full a kikoi ta chu a timer chu kiset tho na. Ahivanga chu, asava le tia, Thei lou. Athi lou pet na khu ani a koi thei. Ajeh chu, suhsao be thei, suhhat be thei, Sabbath nia, suhnim be thei lou. Suhchom thei lou. Suhchom thei lou. Suhsao thei ta va. Tijeh a chu nahet diu khat chu, ahi pen chu, suchom uvin lang. Na, timer ho chu suchom uvin lang. Ahile emergency hung hi ahile suhsao be thei joh hi chu. Na chu, ti joh chu, achom lang pa joh chu koi jiji leu chun. Ahile tun. Thil khat kiti chu. Na hinkhoa na lolhing nom ahile ti chu. Na hinkhoa na lolhin nom ahile, na yetzer hara khatvei kidelpi in ti chu. Na yetzer hara khatvei jou in ti chu. Na, mi khat bang chu example a chu, Sabbath ni le shiur khu pung ijat hi ji ham, i nei jiu ham. Pung 2 na. Pung 2 laitah chu ama dinga hi a imut nop laitah hi chu. Na. Jingkah an neh jou. 12 vel a an neh jou. Red Label e, Black Label e an don chu hung meng thim na. Pung 2 chu ei mut nu pet ta hi chu. Houin a shiur mai chu. Na yetzer hara nin pi sei ham. I mu tang. Jinga natong nei chu. Jinga natong nei hi chu la. Nan del val du jing le ki mu tang te chu. Na ju don to. Na yetzer hatov in pi am. Houin a shiur um chu la. Chi tang o, ti chu, na yetzer hatov in. Kidel ho nei chu, na yetzer hatov to, na yetzer hara chu. Hiche a chu, na da na cham lou a, na kitho a, na mai na phi na, na yetzer hara, na thai chu, chi pet ta chu. Shiur a chu na chi ahile. Hiche pet ta, na yetzer hara khat na tha pet ta hi, Pathen koma request na bol thei e ti chu. Hiche pet ta Pathen koma thu na thum thum khu Pathen in angainom e ti chu. Pathen in yetzer hara that ding mo anan sol hita jeh chun na mission khat na chai ahi jeh a chu Pathen in na taona o chu kihei mang lou hel e ti chu. Hitobang ma a chun nupi khat jong hi almana meithai khat. Ajipa thi phat na hi, a maskanta u hi pe jou talou na. A inchon a maskanta hi dit jou talou in tin, bank te hin. A maskanta sese chu, a in sese chu bank te hin amon akichoh uva, meithai nu chu nodoh ta chu. Meithai nu adit khel a chu, meithai nu adit jou lou hita jeh a chu, bank te in amon akidit uva, amon akilah u ta chu a in chu, bank ten na. Akilah phat uva chu police asol uva in a, meithai nu chu soldoh ding ahi. Meithai nu jong hi an soldoh phat uva hi, chi in tin akhosunga Rav pa koma kakap ahi ta chu. Rav pa jong sei ding hetlou ahi chu. Lona ji hetlou. Ale chi phat na hi Rav pa in jong hiche bank te menahel pa chu ahet mi hi ahi chu. Ahet ngai mi hi in tin, ajan jan a chu Rav pa jong puna behseh in meithai nu koma hung kap chu. Apuna behseh in tin, menahel pa koma chu kakholai leng ahi ta chu. Rav pa chu. Kot kiu ahi chu. Menahel pa jong kot kahon ahile. Khosunga Rav len pen pa hi ahi chu. Kivod a Rav. Akidang tama Rav. Ipi lom lom hita hung lut, hung lut o ti chu. Lut sai chu. Rav pa jong, menahel pa jong, Rav ipi thu hita mo, tuni lhah tah kei na hung kholai leng jing ti chu. Ei je zchut sheyesh li ti chu. Itobang merit lom lom kanei hitam. Kakipah behseh kei na hung. Ipi thu um hitam Rav ti chu. Rav pan ipi asei em. Ima thu umlou, kahung visit nei bou chu ti chu. Kahung visit nei bou e ti chu. Ale Rav pa jong chu pungkal khat pungkal ni lang tia chu tou ahi chu thipchet na hi. Houlim lou a. Houlim lou a hi thipchet na hi. Kitung ahi chu. Akitun jou a, thipchet na kitun jou a, kinungle ahi chu. Akinungle ding ahi, menahel pa jong chun lungdong ahi chu. Imacha seilou hila kinungle jing ti chu. Lungdong in tin Rav ipi lom lom ham. Ipi lom lom ding a nahung ham ti chu. Rav pan jong. Thipchet na um ding a, thipchet na um ding a kahung e ti chu. Ahipoi, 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 Rav thil khat vang um mong mong e, sei in ti chu. Nasei sei kabol ding e ti chu. Rav pan, sei jong lang nabol lou ding kahetsa e ti chu. Nabol thei lou ding kahetsa e ti chu. Sei in Rav, kabol ding e ti chu. Ale Rav pan jong, chuti lom lom ahile, sei nge ti chu. Ipi asei em. Na bank uva meithai nu maskanta la nu chu ipi tia le nanodoh u ham na. Sei, ati ahi ta chu. Ti chu kakom a hung kap in ken alona ji le kahepoi ti chu. Menahel pan ipi asei em, bank menahel pan ipi asei em. Kei menahel meimei kahi in na. Baal habait kahipoi. Anatong meimei kahin. Ken ipi kalo dem ti kit ta chu menahel pan. Rav pan ipi asei em. Ti chu la, imacha nabol thei lou ding kati chu la, chia thipchet na kahung e ti chu. Hicha chu, hicha kona chu, hiche Rav pa kona chu ipi jildoh thei um am ti ahile. Hicha chu menahel pa jong chu chi in tin. Hithei chana chu Baal habait pa chu kihoupi a. Baal habait pa in ipi, Baal habait pa koma chu ipi asei em menahel pa in. Ken kasum pudoh nange ti chu. Keima sum in Rav pa lom lom kakoma hung sei leu ahile. Ken kasum pudoh in katin meithai nu chu in kinungle hen ti chu. Hicha a kona jildoh thei chu ipi ham tile, phat khat khat teng le לשתוק aphatchom e tina ahi chu. Pao tam lou hi aphatchom e tina ahi chu. Na yetzer hara chun, chin lang kaphul tak, menahel pa chu, kabol cha tang ti chu. A yetzer hara chun, Rav pa chu na. Ipi ti le meithai khat tah na nodoh jing ham ta hi bolcha le ding hi alungthim in aphun ahi chu. Ahivang in alhun lhun a chu thipchan a um ahi chu, yetzer hara chu ajo ahi chu. Hijeh a chu na yetzer hara chu khatvei na jo ahile, chi pehpeh a chu na tao tao na hi lolhing ding ahi ti chu. Hijeh a chu yetzer hara. Yetzer hara pa hi ipi na lo ding ham ti ahile, Facebook kichim mi, WhatsApp kichim mi nahi ahile, ipi na bol ding ham, group khat sem in lang. Pathen thu seina ding group khat. Na. Pathen thu seina ding group khat sem in lang hile chun, group ma chu Pathen thu ho na posting le chun yetzer hara khat khat na tha tha jing ahi chu. Na yetzer hara chu na lhep ngol ahi chu. Ale, tuni parasha le lut kit leu hen. Gotna chi 10 ho lah a chu, gotna thum hi Mose in abol a, gotna thum hi Aharon in abol a, gotna thum chu Pathen in abol. Ijat ta? Ko khat kivat na. Khat pa chu hile, gotna khat chu Pathen, Aharon, Mose, amaho cheng thum kithu a abol u ahi ti chu. Hoiche pen chu ham iti ahile, Sechin ti chu. Sechin chu uilut na. Uilut pa chu hin tin, Aharon in akhut dimset ni na. Akhut dimset ni a hi vutvai, vutkai tin meivam na. Meivam ala in tin, meivam chu Aharon Mose khut a ape chu. Mose khut a ape in tin, Mose in ale to e ti chu. Ale to in tin Pathen in chunglam a pat na hi an le le suhkit na Egypt te chunga an chuhsah chu. Mi thum kithu ti ahi chu na le. Chuti ahile chun khut dimset li ti ahi chu. Aharon in khut dimset ni ala, Mose in ni teni chu ala kit na le to. Chuche chu ipi ham, ipi jeh ham ti le, ipi jeh a Mose toh Aharon kithu khom ngai ham iti ahile, Pathen in Egypt a kona Am Israel te puidoh ding ahi merit imacha neilou ahi chu. Akhut uva imacha mitzvah umpoi ti chu. Mitzvah khat jong um talou ahi chu. Am Israel te chu. Ale ipi merit lom lom a puidoh thei ding tam ti ahile, Abraham merit seh seh jong hithei talou ahi chu. Koi koi merit ding ham ti le, ka vetna hile, Am Israel tu pet ta merit anei lou vang ve, akhang ahung che ding te khun merit anei diu sa mu kit ahi chu. Chuche ipi ham, Aharon khut dimset ni hi chu koi avetsah ham ti le, Abraham toh Hanan avetsah ahi chu. Kivshan ha'esh, kivshan ti chu. Kivshan chu meivam. Na, ha'esh, mei a ana kilehlut koi koi hi am? Het uvam, history a. Abraham toh ya. Mei sunga kilelutna thilou, na. Abraham upa ya. Abraham toh ya. Shadrach, Meshach, Abednego, Daniel ho loi jong hi a, um dan. Mi li Kiddush Hashem dinga, amo le mo kichom lut uva, thi inge, tia. Abraham, Hananiah, Mishael, Azariah. Na. Hicho cheng chu Abraham toh Hanan chu Aharon khut a alah chun Abraham toh Hanan merit pa vetsah ahi a. Mose in khut lang nia alah kit pa chun Mishael toh Azariah vetsah kit ahi chu. Hicho cheng li merit li cheng chu ale to ahile Pathen in Egypt te gotna aneipi chu. Ale hiche ho Kivshan ha'esh ahi. Hiche Mose in ipi ati ahile, lei chu, lei a kona, leivam kiti hen lang, meivam kiti hen lang, tui hi hen lang, ipi jong le ipi jeh a Mose pang lou ham ti ahile, ihet sao jong hi mei thei in tin, gratitude hi chu. Hakarat hatov na. Ipi jeh ham, lei a kona ipi jeh a bol lou ham ti le, Egypt mi atha a chu Mose in, lei in asel ahi chu. Ipi jeh a tui abol lou ham ti le, ihet sao, tui in lhoh na, Nile vadunga, Nile vadunga pat a batia in amudoh ahi chu. Hicho jouse chu, gratitude hi chu. Mose chun tui chu kajep le, tui in, ken nang kahuhdoh ati hi be ve ta. Ati lou ding ahi chu. Tui in imacha gel phah lou ding ahi ti chu. Gel ong gel phah lou ding ahi ti chu. Nang dinga kaseipeh nahi ti chu Pathen in Mose koma chu na. Nang dinga lesson, nang dinga thilpha kahil nahi ti chu. Na chunga min khiujang tep thilpha bol dong chu na dam sungin haimil hih in ti chu. Khiujang tep nong kithopi chu. Na genthei pen a 100 a nong kithopi chu. Nangin 200 a na le thu a le, chapal a na haimil ding tin hi dih lou e chu. Le thu ta jong le chun na le haimil ding tin hi lou e chu. Na dam sunga na haimil lou ding tin hi e chu. Na le dit pa hi lou in, a le dit pa chu thupi lou pi chu. Na haimil lou ding pa chu. Ti chu thupi jo ahi ti chu. Gratitude nei kiti chu dam sunga vangpha ding ahi ti chu. Chijeh a eiho, eipuilut te jong hi, achung uva gratitude nei ngai chu. Na, hetsau chu la tho chu. Ale, ipi ti tam ti ahile, pasal khat hin parking ahol mo e chu. Tel Aviv a ho, Tel Aviv la ho parking, gari parking bol a ding na, hahsa ji e chu. Gari dim jing hin tin, ale office a chena ding chu la kino mama jing, parking la mu jou lou mama jing, Pathen koma tao e ta chu. Pakai lungset tah in parking ding nei musah teitei in. Parking nei musah ngei ngei a tua pat a Sabbath ka jui ding tai ti chu. Sabbath hoitah ka nit ding tai ti chu. Chua chu hung antol, antol, antol ahile gari khat potdoh chet, ong chet nei chu. Amu e ta chu. A Pakai, hun tai, hun tai, ka kimu te, ka kimu te, Pakai, ti chu. Hung kikum da tan ken ka kimu tai ti chu. Chuphat na chu, eiho jong ichuti ma uve chu. Pakai, India um lai uva chu Pakai, Israel nei puilhung teitei in. Sun jan a kikap mai chu. Israel gam ka lhun ting ting le Torah ka sim ding, Torah ka jil ding. Sepai ka pan ding, ti chu. Israel sepai ka pan ding, agam ka huh ding, ti chu. Israel hung lhun uva ahile, Sabbath ni chu sleeping day hi ji tai chu. Houin jong mukha talou, dimset ta. Torah ipi ham jong don talou. Min si u Torah ti ahile, ka natoh ka lele, ti chu. Hetsah ngen hi chu. Tiul ding hung hi kit ahile lel lou e chu. Tiul ding hung hile chu na fel a fel kit e chu. Chujeh a chu Pathen in Egypt gam a pat a eipuidoh pau chu. Ipi jeh a nikhat ni a gotna khat masa penpen chu na tui. Tui thisan a kisu masa penpen a hung hi, hiche jou a pat a hi, Chofesh amu ta chu Israel ten. Chofesh Gadol ta hi chu. Chofesh amu ta u, natoh talou piu chu. Pathen in ipi ati ahile Egypt gam a pat a chu gotna khat seh seh a mi Egypt te chu gotna eipuidoh jing lou ham. Ipi jeh a gotna som khel khel ngai ham. Hiche a chu ipi ti tam, ipi ati ahile Pathen in tui a pat ham ti chu. Hamaka chu tui a kipan a, gotna kiti, gotna som ho la tui a kipan a, tui mama a kichai chu. Hiam? Kichaina chu ipi ole. Nakhon, tuipi sanga chu na. Twikhanglen an galkai uva chu. Tui a kipan a, tui mama a kichai. Chuchu ipi ham asei nom, ipi eihil nom ham Pathen in. Pathen in leiset asem a chu Bereshit bara Elokim et hashamayim ve et haaretz. Pathen in leiset ahin sem a chu mihem ten iga mu uvam. Koiman iga mu lou u. Achuti jeh a chu Egypt sunga gotna chi som jouse chu Pathen in leiset ahin sem dan avetsah ahi ti chu. Twikhanglen a na um in, twikhanglen chu Pathen lhagao chu ana lamleng lele e ti chu. Tui chu chunga toh noiya alheh khen e, anti chu na le. Tui a kipan ahi chu, Bereshit jong chu. Hitobang mama chu Egypt gam a jong gotna la chu tui a hung kipan ahi chu. Tui a kichai kit ding ahi chu. Chaina teng le tui a hung kichai ding ahi chu. Tui banga lhum jin jen ding ahi chu, Yetzer Hara chu. Isaiah hu abung a chang mang kahet ta hi a. Khonunung teng le sakol ngong chen thisan apal diu ahi ti chu. Hichan gei gei a thisan palna ding chu umlou ding ahi ti chu. Rabbi ten na. Hiti lou lou a kithana chu um talou ding ahi ti chu. Tulai khang a chu. Min khat ve ipi ta tulai khang a bomb hat pen khu ipi ta amin. Nuclear. Nuclear chu khat ve hung kilha ahile koi thisan mala vutvai kisuhgam ding ahi chu. Thisan hitalou ahi chu. Vutvai joh hi ding ahi ta chu. Hiche thisan ati pa chu themgao te in thisan ati pen chu ipi thisan ham tile Yetzer Hara hi ahi chu. Nangong chun Yetzer Hara napal ding ahi chu. Yetzer Hara nangong chun nahung chu ding ahi chu. Nalu kah bou doh ding ahi chu. Dang sese chai ta tin ahi chu. Ajo sa tin ahi chu. Hichan gei a chu Yetzer Hara hung hat ding ahi ti chu. Thisan tui pal diu tin ahi chu. Ti chu um talou ahi chu. Hiche chu ipi ham, ipi aseina ham tile Yetzer Hara hi ahi chu. Na Yetzer Hara hi ma chu la. Thil na ngaichat ho, thil na duchat ho chu hoi, ipi na duchat ham, na thisan duchat ahi chu. Malcha thah na du ho chu na thisan a be ahi chu, chia chu na duchat ahi chu. Sakol kamdal gei a thisan hung lim kit pa he. Sakol kamdal, sakol dal le, i din nu kha lou chu. Nakhon. Example pa chu, Jem kule lang kilha le, hoi lang sakol kamdal thisan lou na mi vai so gam le. Ajeh chu. Kilha le kita ni chu. Thisan sakol kamdal gei a thisan lou ka um thei lou di chu. Tanan sei pa chu. Yetzer Hara lang. Yetzer Hara chu. Chijeh chu ve leu chun Sabbath ni jong le khun, Seudat Shlishi ni di kon le khun Yetzer Hara hung hat di set ve ta. Chomkhat lai chu na hat u hia, tua hi themkhat nang phat dong ma. Akiphat chom mo mo mo. Mincha jou jou le pasal sisi chalang ho. No Seudat Shlishi. Ajeh chu Yetzer Hara hat nei chu ve tam. Na oivana chu na hi tang, ati chu na Yetzer Hara in. Tulai tah hi bang kivahse chu nai piong kine de hei, ti chu. Achu lai tah chu Yetzer Hara hi chu. Ti chu na jo ahile, ipi ti di ham. Enjoy sei ung chu, Yetzer Hara khat that nei chu. Ol ol nan tha, nan tha, nan tha ahile, akit kit teng le hon kum khat jou le sun Yetzer Hara jong na ve ngam thei ve ta. Chepa sei gim nat lou bou ta he. Ti ding ahi chu. Lhep lhep ang ka nai lou pi, ti ding ahi chu. Chuti na chu na hung ngai na se di he ti chu. Seudat Shlishi ne lou ti na, na lung jo le nop lou di tai ti chu. Ne lou ni khat le i lungnop mo i ta chu ne ta. Ti chu he chu. Ale, Yetzer Hara chu bailam cha khen ang jo thei, David lengpa in ipi asei em, ka nunga ei khut khut jing e ti chu. Yetzer Hara hin ka nunga hung in ei khut khut jing e Pakai, nangma tah in nei kithopi lou ahile ken iti ka jo ding ham ti chu. Pathen koma panpina thum ji ji ngai chu, Yetzer Hara jona dinga. Eima kigumsah lou di, tahchapa ti di lou ahi chu. Nang tahchapa chu Yetzer Hara het lou hi le chu. Ale tun. Maka, gotna jouse hi ni ijat jat chu ji am iti ahile hapta khat khat hi chu. Hapta khat khat hi ta hi Mefarshim ho kini luvin tin khat loi in iti ahile Chodesh Shalem he ti loi um ana. Ahivang chu Rashi ho, Rabbeinu Bachya ho in vang chu ipi ti asei uvam tile hapta khat khat he ti chu. Hapta khat, hapta thum Chofesh. Hapta khat sung chu gotna hi kijom thela chi a, na. Hapta khat, hapta thum chu imacha umlou. Chuti hi phot. Ale Maka Rishona tui thisan hung kisu ahi. Chi masang jep a chu Mose in tengkol aga lelha ahile, Mose Pharaoh in, ha, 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 nuisat nei chu. Anuisat phat na hi nangho na. Hitia huhdoh dinga nahung un na. Am Israel te in huhdoh ding ti lunggel nanei thei u na. Potdoh ding lunggel nanei man u na. Potdoh ding lunggel nei man nahi uva le. Nana toh u na lunglut pouve ti nahe ti chu. Hia chu natoh hah cheh peh chu. German te lamkai pa chu ipi ti amin? Hitler. Hitler in hiche thucheng chu ana man ahi chu. Am Israel te chunga chu na. Potdoh ding lunggel nanei thei u na. Potdoh ding lunggel nanei thei uva ahile, nalhu u ong ti nahe ti chu. Nana toh nauvin nalhu u chu natoh na napeh lou u ti nahe ti chu. Concentration na pe lou tin ahe te chu. Hia chu Pharaoh in jong na toh pa hi concentration na pe jou behseh lou tin ahe. Bailam na sah val u hinte te chu na toh chu. Hia chu na toh ha cheh pe ahe te chu. Nidang a chu cheh na pe hi a. Tua pat hin na kihol tho diu. Choh jong na kichoh diu ahe te chu. Amo sum a kichoh ta chu Am Israel ten cheh jong chu na. Hiche a choh jouse u chu a le dit na dinga Pathen in tui chu thisan a susah a. Tui chu a Pharaoh in, Egypt miten a don popo ahile thisan kisu ahi chu. Thisan kisu in tin Egypt mipa in a suhpa, Israel a suhpa chu a tui don pen a hi a gala doh pi a man don a hi jong le thisan suh thotho ahi chu. Don khom hite, khon khat don khom hite tia khon khat a kikop pi a hi jong le Egypt pan thisan a don da a, Israel pan tui a don thotho ahi chu. Hiche tui chunga hi Maka al Maka ati chu. Gotna chungchon a, gotna ahi ati chu, Egypt te dinga. Ipi jeh ham, tui jouse thisan a su chungchon a jong, sum a choh lou leu, tui kisuh lou ahi chu. Juda pa in tui khon khat na sekel 100 ti chu. Tui khon khat a sekel 100 chu ka gel ta vang. Khon khat a sekel 100 ati ahile Egypt mi pan tamna lom lom e ati ahile tui kisuh dih lou ahi ti chu. Aman chu adeh ngei ngei ahile tui kisuh dih lou ahi chu. Thisan adon doh thotho ahi chu. Adon ding thisan hi thotho ahi chu. Aman adeh ngei ngei ahile. Thil man deh hat ho nahi uvin tin. Ale, ipi ti tam ti ahile, Moshe Rabbeinu in ajinga, na, thisan su ding ho gotna jouse chuhna dinga hi, Pathen in Moshe koma hi che in lang, jingkah matah in kitho in lang, Nile vadung jon in ti chu. Nile vadung jon le chun, Pharaoh na um ding ahi ti chu. Pharaoh in ipi nabol dem, ana that ding ahi ti chu. Ipi jeh ham ama hi Pathen a kigel ahi chu. Kei le kei kisem kahi ti chu. Pathen kitin thah ngailou ahi chu. Pathen kitin thah ngailou ahi jeh a chu, athah pet chu min mu le Pathen hi poi ti diu ahi chu. Jeh chu ama hi jingkah matah a kitho jeh a, mi hetlou kah kah hi athah ji ahi ti chu. Kipathen sah val. Kipathen sah val in tin, akipathen sah val na lam a jingkah matah a tho lo ji ahi chu. Jingkah matah a tho in tin kathah. Jeh chu Moshe koma hi Pathen in, chen lang, akimupi in ti chu. Jeh chu Pharaoh secret jouse hetdoh ding ahi ta chu. Ti a themkhat jum dom ahi chu Pharaoh chu na. Ale, Pharaoh in hicha chu, hiche jingkah chun ana kho e ti chu. Ipi jeh ham nahet uvam? Yosef chapa Ephraim le Manasseh chu na. Manasseh toh Ephraim chu Pharaoh insunga khanglen chu la na le. An hon kilhah jiu hin tin, chunia chu Manasseh in ana hon ahi ti chu. Ngari malcham agoi chu Pharaoh in neh le tui asah val ahi chu. Kho lo ahi chu. Ale. Ipi yo. Kei chun la champar a tui nan hop ham kati. Ale tun. I Torah uva, i parasha uva hi abang bang le Moshe masat sah jia Pathen in. Abang bang le Aharon masat sah jia chu kou teng le na. I Bible u sim leu chun. Bang bang le Aharon ati masatna kum um ji, bang bang le Moshe ati masatna kum um ji chu. Chu ipi jeh ham iti ahile, Moshe ahin pat masat teng le Pharaoh koma che ding thu hung hi ji chu. Am Israel te koma thuseina ding chungchang thu hung hi teng le Aharon masa ji chu. Ipi jeh ham tile Am Israel ten Moshe chu het kha lou piu chu. Het kha lou chu. Koi hi jong het lou piu chu. Aharon chu hile het soh kei u chu Am Israel ten na. Ajeh chu alah uva um jing e chu. Abuina jouse u lhamlha pi ji chu Aaron hin. Mose chu le mi Midian gam a nomtah hinkho kiman ahi chu, nomtah kati vang chu nomtah hi dih lou chu, thusei dinga kati thu bou chu. Gam dang dang a ana um hi jeh a chu ana het kha lou. Aneo lai a pat a jong Pharaoh insung a hung khanglen chu la. Na. Chuti jeh a chu het kha lou. Pharaoh in a hung khanglen ahi tah jeh a chu Pharaoh koma thuseina ding hung hi teng le Mose masa ji ahi chu. Chuti ahile chun Pharaoh koma hung teng le chun Mose apao ahile Pharaoh Mose chu het kha chu la. Akihe kha tu hi chu akihoulim thei chu. Pharaoh in Aaron chu het kha kit lou ahi chu. Chua chu Pharaoh koma thusei ding hi teng le Mose hi ji. Am Israel te koma thusei ding hi teng le Aaron hi ji in tin. Ale mipi te ho hin, "O, nang na ihuhdoh diu pa." Chuti ahile hinge, na nung hin jui vinge ti chu. Pharaoh koma thusei dinga hung uva hi mipi ten anung an jui ve ti chu. An jui uvin hile Pharaoh palace na. Aleng inpi gate hung lutna ding hin mipi sese kinungle tauve ti chu. Hichen bou chu gajui u, asunga chu Mose toh Aaron bou seh galut kit thotho ahi chu. Achuti jeh a chu Pathen in mipi te ho chu agon in tin, midda keneged midda a, Sinai mol a Torah igasan pet uva chu, mipi jouse mol noi a pal nan khel thei lou diu ti chu. Nanghon na gate chun bou nahung piu. Mose toh Aaron bou nan sol lut u Pharaoh insunga. Hitobang ma chu Sinai mol a hung chu Aaron toh Mose bou lut pha ahi chu, lut thei ahi chu. Mol chu na, Joshua chu. Hiche jeh a chu midda keneged midda a chu Pathen in Am Israel te chu Sinai mol chu tohkhah sah lou ahi ti chu. Ale hiche gotna pa, twi a gotna pa chu, twi chu ipi jeh a thisan kisuh ham iti le, nida, numei ten nida ajui pau chu na. Nida ana jui teng ule, athin lou teng ule, kisuhthengna dinga hi, hiche na ding jong hi phat apeh lou ahi ti chu, Egypt te chun. Vadung kiti aphasah lou ahi ti chu numei te ho chu. Chujeh a jong chu vadung a ahin got pan ahi ti chu Pathen in. Ipi jeh a gotna som khel khel ham. Gotna khat seh seh a jong Pathen in eipuidoh thei uve chu. Ipi jeh a som khel khel ham iti ahile khat a jong pha thei hi a, ipi jeh a khat a phalou ham iti ahile, hiche khat hung hi jou a pat a enjoy sei u chu, twi thisan hung kisu jou a pat a, khofesh pat ahi ta chu, natoh talou uve chu. Chuchu ipi ham tile Pathen in emunah ajil diu adei ahi ti chu. Emunah jong nei gam talou uve chu, Am Israel te chun. Israel te group thum a kikhen u ta chu. Khat in Pathen aumpoi ti ta chu. Khat in aum e. Ahivangin gancha ho chung le hampa ho chunga hin thu anei poi ti chu. Pathen chu aum in, hinla aman chunglam a kium e. Van a kium in, leiset a thilsoh hepha poi ti chu. Group nina te chun. Group thumna te na hile Pathen aum e. Gancha te ho jong ave kol e. Hamhing te jong ave kol e. Hijongle asemsa khat akhel thei tapoi ti chu. Na. Nature chu nature a che jing ahitai ti chu. Nature above, above nature in ahi thei tapoi ti chu. Hiche jouse chu Pathen in gotna som ho a chu ima jouse khel ahi chu. Chupa chun Pathen hi ima jouse chunga um e ti vetsahna dinga chu gotna som ho a chu emunah ahil ahi ti chu. Gotna som ho lah a jong chu. Tzafardea, upho. Egypt te ki engbolna a gotna som um ham iti le, um da chu Am Israel te. Agotna lang panga chu, agotna lang panga chu Egypt te dinga chu gotna hi a. Na, Israel te dinga chu lesson hi chu. Kitilkhouna hi chu Israel te dinga chu. Chukit jongle Pathen in hiche gotna jouse hi Mose kaseisah phat leng khun na. Hiche gotna hin Am Israel te aphah lou ding ahi, ti soh kei ji chu. Israel te gancha le Egypt te gancha jong alhehkhen ding, amihem nasan, agancha nasan a alhehkhen ding ahi, katisah ji chu. Ati khel khel ahi chu Mose in ji chu. Ati lou ahile, ipi ti ding ham. Pathen in jong Israel te jong mi chonse dimset ahi chu. Avodah Zarah ho jong um ahi ta chu. Ipi jeh a mo loi chu Gotna hoa chu tha jing lou ham iti ahile. That hen lang hile Egypt ten ipi ti gel diu ham. Gancha ho hi mistake a hung lut kha hi bou ve ti thei ve chu. Tilungna dia chu Pathen hin alheh khen chet chet ahi ti chu Israel te chu. Pathen khut suhmo mo ahi hetna dinga chu Pathen in warning apeh masat jiji a. Na. Abol ding dan, ahung um ding dan jouse asei chaisah ji chu Mose hi. Chuti lou ahile, mistake a hung um kha ahi ti thei uve chu. Egypt te chun. Ale, hiche uphoh te ho loi hi Pathen in, uphoh ho loi hi alang dinga ahin sol ahi ti chu. Uphoh hung lana bou hi Pharaoh in complain abol pan e ti chu. Ijat chan ahi ta. Anina. Thisan chu akhatna ahi a na. Uphoh chu anina ahi chu. Ale ipi jeh ham iti kit a le langkhat kit a chu Midrash in asei ahile. Egypt te hin, Israel te Pathen hin tui chunga bou tha anei e ti uve chu. Adang a tha nei poi ti. Ale chuphat Pathen jong, ho, tui chunga bou tha kanei na. Tui a pat na hung kichom doh uva uphoh ho chu na. Lei chunga tha hung nei ti hi na ve tauvang ti chu. Hung kichom doh uva uphoh te ho chu na. Hung kichom doh um tin leiset chunga Pathen vahchoi hat pen koi ham het uvem. David lengpa sanga. Uphoh. Perek Sira khu ve leu chun na. Perek Sira khu sei ve ta. Ama hi apen doh jouse le Pathen vahchoi la sai chu uphoh khu. Nangho krok krok tia na ja vang vang ma Pathen vahchoi la sa hi chu. David lengpa toh na kini lei chu uphoh jong hi na. David lengpa in te hallelujah, hallelujah ti chu. Sam ahin sim doh jou a khu na. Pakai. Kei banga Pathen vahchoi tam pen ding um hinam leiset chunga ti ahile uphoh hung kichom lou ne ti chu. David, na jachat lou hung ti chu uphoh in. Krok, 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 ti khu Baruch Shem kivop mo kho tho le olam ve tin hi chu. Pathen vahchoi hat pen hi chu, uphoh chu. Ale uphoh hi hung in tin, ale Abraham style hung copy u ahi ti chu. Uphoh te hung chun. Pathen in uphoh ho loi chu, nangho tanur a na kichop lut diu, mei lah a na kichop lut diu, ti lou hi le chu. Uphoh ho sese chu, mei a kichom lut ding hung kichu tauve ti chu. Abraham umchan tho dinga chu. Pathen min sutheng ding mong mong ahi. Pathen natong mong mong, Pathen eisol ahin, Pathen in uphoh ahin sem u ahin, Egypt gam a lang dinga ahin sol u ahin, keiho alang ding seh seh kahi pouve, mei lah a kichom lut dinga hung kahi ve ti chu. Hia chu atanur lah dung u. An holna lah dung uva kichom lut uve chu. Mihem sunga jong lut uve chu. Uphoh hiche uphoh ho loi chu akidan kitna chu Egypt miten ajep lih uva keh ni asu uva ahile, keh ni chu uphoh ni chu, uphoh khat keh ni asu chu, uphoh ni hi jing ahi chu. Keh thum nasu le uphoh thum hi jing ahi chu. Pharaoh in ipi jeh a uphoh jeh a complain ahin bol pat ham ti ahile, uphoh te ho hin Egypt gam sunga abol lang u ahi ti chu. Egypt pumpi hi alu dim u ahi ti chu. Hiche chun Egypt gam chu hoilai lai ham ti kihedoh ahi chu. Hiche masanga chu Egypt te hi Pharaoh hi Kush te, Ethiopian te ho na. Ethiopia te toh hin gam ana kichu u ahi ti chu. Egypt te hin Ethiopia te gam hi tamtah agalah uve chu. Tamtah pi aguh uve chu. Hiche keiho gam ahi tia hi ana guh u. Uphoh te hunga chu hoilai lai chu Egypt original ham ti hung phondoh u ahi ti chu. Hung phondoh phat chu Pharaoh chu ajum val tai ti chu. Hia chu complain abol u ahi ti chu Mose koma chu. Ladoh loi in ati chu. Ale hiche uphoh ho loi chu mihem sunga lut ho chu. Egypt mite sunga lut ho chu na. Hiche koi koi ho chu lut ham tile akam tamtam ho sunga lut uve ti chu. Uphoh hung lana pa na, namu nakihip ngai chu. Namu mu hip lou a kam tam uva ahile kam kah kah sunga hi lut jing ahi chu. Uphoh ho chu nasat thei dan a chu. Alan thei diu dan kimu le. Jong iti ho mani le. Kam sunga lut ho chu, ale, hiche kam sunga lut ho sese chu, akihouto kit jiuve ti mi oi sunga um ho chu na. Mi oi sunga um ho toh, mi oi sunga um ho toh, kihouto kit jiuve chu. Ngam, nang i koi sunga na um a tile. Kei Muhammad sunga ka um e ti chu. Nang la, Jihad sunga ka um e ti chu. Hiti chun a umna kiseipeh to git ji ve ti chu. Hichan gei a chu asoh genthei u ahi ti chu, lupna chung ho imu thei lou. An ne thei lou, na. An ne thei lou leu leu hin um kit ve ti chu. Hiche a hi Pathen in, upho, mei sunga kichomlut ho sese chu, ahinsah kit e ti chu. Ahinsah kit in tui a kinungle sah e ti chu. Adang ho tui a mei lah a kichomlut lou ho sese vang athi den uvin na. Thi den uvin hiche ho sese hung namse kit u nalai chu agel ta vang. Tui a jong chu, injai sei hai khat nu. Tui thisan kisu pet na jong chu, tui sunga nga jouse jong hi, tui sunga ganhing jouse thi gam ahi chu. Thi uvin tin namse jing kagel ta vang fridge um lou ding ahi chu. Fridge sunga nga ikoi le bon namse nalai a na. Fridge um lou hi lai kate yo. Gamla la gamsa pen tabang kit nalai Egypt gam chu. Ale, hiche a pi chu anam jong iti thu mong mong ham ti chu. Egypt gam a pat a hung potdoh uva thalheh gam a Am Israel te akiphin u chu ipi ti kiphin uvam het uvam. Egypt gam a chu neh ding um lou ham. Pathen in, chulai hi, Egypt gam a kana um lai uva, sa kana neh ho chu kalung u ahel e. Louthul kana neh ho chu kalung u ahel e, tiu chu. Nale. Nasim doh kha u chu na Bible a chu. Louthul ana kineh ho, sa kana neh ho chu kalung u ahel e. Chulai hi neh ding um lou. Mana kine, kine jing, lechem kine, kine, kine jing, kakhop khop tai ti chu. Phar Chassidim hi kipotdoh loi loi hen lang. Ina ngari tui ta kigor hen lang. Jingkah nilhah lechem kine, kine jing ti chu. Khop gam vai ta chu. Ale Pathen in an khul khul uva ahile. Ahoi lai a chu sa neh kha mong mong ham. Sa neh kha lou ve chu. Midrash sei dungjuia chu mipi, Egypt mite ho hin, asuh te ho, Israel te ho chu na, nga man a asol uva ahijongle, anga mat u chu, nga tamtah tah matsah uva, aval ho, Egypt mite aneh jou lou ho na, nikhat nini akoi mun sa ho chu. Aning sa ho, anamse sa ho bou chu Israel te nehsah jiu ahi ti chu. Chuchu lunghel uve chu. Chuchu ipi toh tekah, ngari toh tekah ahi chu. Ngari neh ding kal in nga le le bai chu. Hilou ana. Egypt gam a chu hiche nga namse hadaga ati chu Midrash in na. Hadaga chu ipi ham athisa tina ahi chu. Athisa anamse hita. Hiche aneh lai u chu lhaleh gam a chu lunghel uva angai u chu. Chua chu Far Chassidim na um pet uva chu India langa ngari tuitah dan kigoi lai ho na geldoh ji uve chu. Candle gei a kigo a. Ale tun. Tun, kinim. Kinim chu hit na. Hit hintin hiche hit pa chu anchang na. Anchang mu tep tep hi chu. Gehu sanga neo jep na. Gehu sanga neo jep hintin hiche hit ho chu. Tulai a hit ho hi dem kahet lou chu. Hiche hit ho chu na. Hiche hit pa chu ipi ti tam ti ahile, ipi jeh a hit chu um ham iti ahile, Juda te ho hin Pitom toh Ramses asah u chu na. Pitom toh Ramses asah jou teng leu, nilhah teng le hin Egypt te michit hin asuh ding hung kilah ji uve ti chu. A in a natong ding Juda te ho chu. A in a natoh be ding khun na. Mi hung kipuidoh jiuvin hiche a in uva chun, jan imu man lou leu leu in natoh sah kit jiuve ti chu. Egypt te insung chena chu na gatoh kit jiuve chu. Saot ne safot gatoh kit jiuve chu. Min chubanga genthei tah a hena, sun lhum kei na tong ta, ahung kipuilut kit uva aina natohsah kit u. Mun nathihsah u, anen ho asuhthengsah u, na, buhsi vaibung ho hi asuhthengsah kit jiuve chu. Hitobang ma a chu, hiche hit jong chu hoiya pat hung kipan ham, vutvai a pat a na. Vutvai a pat hung kipan hin vutvai chu hung leng uva, hit chung ho, tahsa chung ho na. Veta vang, Pitom to Ramses. Pitom to Ramses kisah jou jou a chu, asah jou jou chun, Am Israel te chu kicholdo hin, Egypt te hung puidoh lou hile kicholdo diu ahi chu. Kisil theng diu, kicholdo diu ahi chu. Amahon hung kipui pai u, kisil man lou hila. Kisilna di phat jong anei lou u. Imutna di phat jong anei lou leu chu. Chijeh a chu, hiche Egypt mite jong chu, hit in ahung bop ta chu. Akisil u jongle kana lou. Kisil lou bang bang hi jing u. Hit in abop jing ahi chu. Hiche hit ho chu, hiche masanga gotna teni tui toh uphoh chu Egypt gamsunga magician hon asem be kit u na. Tua hitpi vang chu, hit vang chu asem be thei, asem be thei tapouve ti chu. Ipi jeh ham, gehu sanga neo jo hi jeh chu. Chukit jongle, hitte ho loi ahung uva hi, fit fit na hi sa jing ahi ti chu leiset hi. Leiset sisi, leiset sisi hi akhu jing u ahi ti chu. Kagel ta vang. Naluchung uva hitpi khat namu na ti kithing jing ahi chu. Kithol la la diu ti ahi. Leiset sisi akhu jing uve chu. Chijeh a jong chu doithem ten abol thei lou ahi ti chu. Doi kiti chun doi bolte kitin leiset kenga chut ngai ahi ti chu. Doithem ho hon na. Leiset hi kenga tohkhah lou ahile doi abol thei lou ahi chu. Ti chu number one. Abol thei lou nau khat. Hoiya chu nalaidoh ta kei ding o. Mi a fit, a fit fit langa sang jing, sa jing hiu chu la. Chukit jongle. Nahon. Nel ding nalai le, nalai le kata hung dim kit cheh cheh ho le. Dim kit pai pai na. Akeng uva tula tohkhah thei lou jeh uva khat abol thei lou hi na. Anina a chu gehu sanga neo jo ahi jeh a jong doi in abol thei lou hi chu. Tul tong khat ta jong leu na. Akeng uva tul tong khat ta jong leu asem thu thei lou diu ahi chu. Athumna a, gotna athumna a pat chun Egypt mi doithem hon Pathen khut suhmo mong hi hetto chu. Ahivang Pharaoh nom nailou. Pharaoh bouseh. Adang ho sisi chu nahet gam u ta chu Pathen khut suh ahi ti chu na. Themkhat Pathen tahsan nahet u tai ti chu. Hiche lai khanga gotna ho tabang chu, Egypt gama gotna ho tabang, gancha ho, hit ho tabang chu tulai hin um ngei ngei le, hiche hit ho chun li le nga in eibom mei mei le ithi diu ahi ti chu. Ipi jeh a Egypt mite chu thi lou ham ti chu. Pathen in ajeh chu ipi ham tile gotna 10 chan gei imu diu ahi chu. Thi lou. Thisah lou ahi chu. Natna jouse tusah ahi chu. Hahsatna jouse tusah ahi chu. Hiche ho jouse chu ipi jeh ham ti ahile Israel te ana suhgenthei dan toh kituh chet chet a Pathen in agot ahi ti chu. Chujou a chu ipi hung um tam. Gamsa. Na. Gamsa ham, khe mai pa chu. Gamsa hang. Gamsa hang la ho, gamsa hang ho, gamsa hang ho hung la hin, kinim te jong hung kit nei chu. Uphoh te jong hung kit vei chu. Ipi jeh a vel vel a hung ham ti chu. Ipi jeh a vel vel a hung ham tile example khat hi pen tin. Mipa khat hin, mi hausa khat hin khatuna, chanu khatuna bol. Khatuna bol in tin, ami het jouse, akho pumpi jong invite abol, na. Akho mi jouse jong invite abol. Ami het jouse jong, akho mi hilou a, kho dang dang a kona jong, na. Ami het jouse jong invite abol. Akhang uva officer jouse, mi hausa, mi loupi jouse jong invite abol. Ale, an bol, ahung soh kei uva khatvei, hung a hung soh kei uva ahile, a hall hin adol lou ahi chu. Ahol in adol lou ding ahi jeh a chu, hop thum a hop ahi ta chu. Khatuna chu ni thum abol ding tin ahi chu. Ni thum abol in tin, a card chu green, yellow, red a het, a lheh khen ahi chu. Masa penpen a green chu akhosunga mi vaicha ho na. Green ape. Ni khat nia hung diu, masa nia. Abana chu yellow ti tau te na. Color chu thupi lou. Yellow chu, yellow ti, yellow pe ho sese chu a family ho ahi chu. A insung mi ho na. Ni ni nia hung diu. Ni thum nia chu officer mi haosa, mi bol thei ho. Ni khat nia hi pasal khat gache ahi chu. Ni khat nia chu na. Pasal khat che in tin, an an neh u ta chu, an neh u chu plastic ni akipu e ti chu. Plastic ni dim seh seh chun neh den kipu e ti chu. Khatuna hol a neh jouse chan kila a na. Hung kinungle chu. Ale, in alhun a hi, card avet na hile. Aji nei ding nu chu. Anu, aji nei ding nu, nu chu, tua agache pa, ajinu dinga hi, asopi ngel ngel hi kin ahi chu. Ale a card na chu ipi kijih am. Khatuna card na, khatuna hi khatvei hung ho sese hi, vel ni hung thei lou ding tia kijih ahi chu. Ale tunia first day nia chu khomipi hina jal a che ta. In alhun a hile, khatuna jou a in alhun a hile, ajinu inkote ngel ngel hi hetdoh pan. Inko jal a nache le ding chu chom kit ahi chu. Ajing chu inkote ahi chu. Achu inkote lah chu, ajing a chu gache kit ahi chu. Agache kit na le waiter pan, ana het kil e, ana het kil kel ahi chu. Ajeh chu plastic ni jen jen a, neh ding kichoi doh ahi. Na mel che te nei chu. Tua chu waiter pan, asot doh ahi chu, nang hi jania hung nahi tai ti chu. Jania kahung nge le, jania chu mipi hunga kahung hin, tunia hi family hunga hung kahi chu la ti chu. Hijongle a card na chu mi khat chu nivei hung thei lou ding kiti ahi ti chu. Khatvei bou hi ding ahi ti chu. Gal a pat na hi khatuna bol pa na, anei pa chun amu ta chu. Waiter pa toh mipi kin a chu. Hung in tin, ipi ti ham, ipi jeh a lol namat ham, ipi jeh a nasot doh ham ti chu. Ven, nang nasei banga chu ama hi, jania jong hung a, sakit ni jen jen a, neh ding kichoi doh a. Tunia hung kit ahi ti chu. Nasei dan dungjui a mi khat chu khatvei bou hung ding hilou ham. Nivei hung phal lou nati hilou ham ti chu. Anei pa in, ipi jeh a jania hung ta, tunia nahung kit ham ti ahile. Jania kahung a chu mipi hunga kahung hi in. Tunia kahung hi, najinu chu, kei jinu toh, ucha mong mong ahi, hung ti ahi chu. Family dungjui a hung kahi, ti kit ahi chu. Ale in nei pa in jong, ahung a nahung ta le, hung lut jing tang ti chu, lut sah ahi chu. Chujeh a chu uphoh te ho jong chu. Jania chu hung ta chu. Jania hung tin. Jania hung sa ho jong chu hung kit uve chu. Hung kit uvin tin, family hi tauve chu. Gancha hang lah hi ta, gamcha lah, gancha lah hi ta jeh chu. Family khat hiu chu la tia hung u tai ti chu. Tia chu family dungjui khat. Jania chu hile chun, khomipi dungjui a hung hi uva. Tunia chu family dungjui a hung ahi chu. Ale, hiche gancha ho hung a hi, ipi jeh a gancha ho chu hung u ham iti ahile, sakap dinga asol jiu ahi ti chu Egypt miten, Am Israel te ho chu na, sa ahinga agamat sah jiu ahi chu. Athi hilou, ahinga agamat diu, aman khil khil chu thi ding ahi. Tia chu ahinga agamat sah jiuva, lion ho, tiger ho hi na, agamat sah jiuva, hiche chu achoi jiuva, amaho hin, khosunga hi stadium tabang anei u na, tia chu kichep sah jiu ahi chu. Sport dan deuva ho na, cinema dan deuva vet jiu ahi chu. Hiche dinga chu sa, gamsa kap ma sol jiu ahi chu, gamsa del a, gamsa man a. Hiche chu Pathen in, oh, gamsa del a nasol sol na, nasol ngailou peh a kahin solpeh diu chu tia Pathen in asollut peh ahi ti chu. Hiche asollut chu Pharaoh in ipi asei tam ti ahile, na Pathen u chun, Mose hung ngai te. Ipi jeh a Egypt a pat napot got u ham ti chu. Ni thum ka pot diu ahi tia suti thum chu na le Mose in. Hoiya naphah diu ti chu. Nile di gam a, na, Bamidbar a, Midbar a kache diu, Pathen ka hou diu ahi ti chu. Pathen kin ka bol diu ahi ti chu. Pathen kin ka bol diu ahin, hiche Pathen kin ka bol jou teng le hung kinungle diu ti chu. Ale Pharaoh in che a chu ipi asei tam ti le. Pathen in chuti lom lom a gancha jouse jong ka khosunga, ka gamsunga ahin polut thei ahile, mitbar, Pathen naga houna diu, mitbar jong chu Egypt gam a ahin polut le ipi ti ham ti chu. Hiti chun Pathen chu achou e ti chu Pharaoh in. Chen gei a chu Pathen achou e chu. Ale, hiche arov ho loi hin. Gancha ho sese hi lion, tiger kiti ho na, elephant kiti ho, saipi kiti ho hi khatcha thi pouve ti chu. Egypt gam a thi den um pouve ti chu. Athi ngei ngei uva ahile Egypt ten phatchomna nei kit diu ve chu. Na, avun ho. Tiger vun ho, ahilou le, tiger ho chu phatchomna nei kit diu ve ti chu. Hiche phatchomna anei louna teitei ding uva hi, khatcha thi den sah lou chu Egypt gam a chu. Ale hiche gancha te ho jong hi gancha hang jouse hung khom u hi a, gancha hang jouse jong hi a spice akimix pouve ti chu. Achi na. Tiger te sese chu Olei Hagar dom a um uva. Sai ho sese chu Keren Hayesod na lha uva. Na, hitia hi kihom khen kit u ahi ti chu. Kimix kit lou ve chu mong chu. Tiger phung hi diu dan chu lo. Kilaim chu ma, Torah a hung kijih khu la. Bol mau chu la, Pathen thupeh hi vang chu na. Bible a hung kijih ve ta, Deuteronomy a hon a. Sangan toh. Sangan chu donkey na lo. Donkey toh sil ati ha, loi ati ha. Lou na kalkhom sah lou ding ti chu. Ajeh chu khat hi hat na, khat hi nga na hi chu. Kimix, kisukhom thei hon lou hi chu. Chukit jongle amani hi natoh khom hon ahile, aum khom sot hon ahile kicheng thei hon ahi ti chu. Gancha lah dinga jong. Chia chu Pathen in ajah e chu, ajeh chu amani hung kitimat thei chu. Hung kitimat ahile gancha chom beh hung potdoh ding ahi chu. America ten jong aha bol u la chu tabang hon a. Ipi ham, ipi sasa ham asuhtu uva ahile, sakol tabang thim khat, jat chom beh khat hung pot ahi chu, hat a hat jing ahi chu. Hiche hi Pathen in jong leiset a semtil a khu Leviticus na, Leviticus sunga khu seive ta. Vacha asem jat, gancha asem jat khu a list ape chu Leviticus sunga khu na. Leviticus sunga khu pe in tin gancha asem jat khu Bible sunga khu sim le chun tam behseh lou chu sim kham hi chu. Ahivanga tulai hi gancha sim kham sim jou talou chu. Achi tam tah dan nan ka gel ta vang. Chu chu ipi jeh ham. Gancha dang toh, gancha dang hung khom teng le. Chi chom beh hung potdoh chu. Jat hi jat, jat na sem lou chu. Chu hi Gentile te ho chondan na. Ina bol uva Chinese te ho jong khun jat jat bol ve ta o. Hiti khun gancha chom chom um khom sah uvin tin. Aho, achom beh hung potdoh ji chu. Gancha chom beh. Tua um jat hi. Hoitah in kive hen lang ne, Noah kong in hung ket lou. Tua ipi ta, panda tiu hon a. Panda jong khu kisem thu tabang hi chu. Gancha chom chom a um khom sah uva na. Hicha a kona chu panda hung pi ngai chu. China gam a panda tiu hon a. Tua i thil neh lah uva jong kiwi jong hi kilaim chu le. Le bang, eiho sim, eiho bol hilou jeh a kine chu. Aneh ding pa chu asur hi dih lou na. Abol ding pa chu asur hi chu. Kiwi thei mul le luna. Hiche jong khu ipi pi a mix u atiu ham. Tomato toh champara ipi pi ham. Atu khom vai le hung potdoh. Grafting, English pao chu grafting kitin tin na. Hebrew a chu kilaim kitin, ajeh chu kilaim chu, kilaim kiti khu ipi jeh a poimo ham ti ahile, kilaim khun natu khom ahile, champara chu nining lhagao pengkon hi a, tomato a chu thathang lhagao pengkon ahi chu. Chuteni chu natu khom ahile, ani ni a lhagao hon natha ahi chu. Nge thim a. Chia chu kithat khom hi chu. Na, ani ni a natha ahi ta chu. Lhagao ni natha tina hita ahi chu. Chia chu eiho Judaism dinga phal lou hi chu. Chia Birkat Borei Nefashot na ho, bracha achona na. Ani ni jao ting le, bracha achona kisei ho na le. Cha ho, lhagao tamtah nasem a. Ahi dingdol tah pengkon na nape a, na kiti ahi chu. Hiche ka an nehna ores sunga lhagao pengkon ho jong hi kikun a chan thei ding jeh in kiti ahi chu. Borei Nefashot na, Borei chu asem, Nefashot tamtah, lhagao tamtah, Rabot tamtah, Rabot vechesronan, amaho, ana lhahsam nau dungjuia na pengkon sah. Na, vechesronan al kol maaseh barata, nasem jouse hi, thudih chetna, ahina dingdol chetna nasol, tina ahi chu. Hiche ho jouse chu tun akilele na ding uva kilesah tan tin ahi chu. Borei Nefashot nasei teng le khun na. Lhagao tamtah hi, ahina dingdol a nasol tin ahi chu. Hitobang ma a jong chu vele chun Pirkei Avot na jong, pasal ni in ana neh khom a, Divrei Torah asei lou le mithi an neh ahi ti chu na le. Naja kha uvam. Pasal khat achangseh a aneh jongle tina lai chu. Hung kinel be, hung kinel be uva Rabbi te na. Achangseh a aneh ahi jongle Divrei Torah asei ding ahi ti chu. Pasal thum ti lou dang e. Pasal thum a hung kipan uva na. Hung nim suh, masapen a 10 ati a. Hung nim suh, hung nim suh, hung nim suh uva pasal thum anti uva, Pirkei Avot in pasal thum anti uva. Ve kit le chun akinel nau ve suh kit le chun khat seh seh jong ati kit ta chu. Achangseh a aneh a jong Divrei Torah asei lou ahile mithi an neh ahi ti chu. Nachangseh a iti Divrei Torah nasei ding ham ti ahile, in a Shulchan Aruch nanei ding tin ahi chu. Shulchan Aruch nei in lang, an naneh jou teng le halakha khat kasim le chun. Halakha khat kasim le chun Torah asim nei jing ahi chu. Ken la mi ni toh kabol le, mata kasei hi, kasei. Vetang, tua chu. Pasal thum toh khom a, Divrei Torah nei lou le, ate ro chu lu so tabang na. Mithi an neh tabang ahi ti kit chu. Solomon lengpa in. Tia chu, Machmirim an bol uvin tin Rabbi ten na. Mi khat achangseh ahi jongle, Divrei Torah asei ngai. Halakha khat beh sim le chun. Sim tho jong le chun hi jing ahi chu. Posek thah dan pe te la. Ha? Posek thah hilou e, tua Pirkei Avot. Nasimna mun mi thum in ana neh khom ahile, nasimna mun mama chu na. Sim be le chun. Ahilchetna chu ve be le chun, Rabbi te kinel neh a chu. Tua mi thum in ana neh khom ahile ti pa ho le, a ketoret hi a na le. A ketoret chu ipi ti ti ding ham. A headline. A headline hin tin. A headline chu hilchetna um ahi chu. Tua jong ve le chun, Kol Israel yesh lahem chelek le'olam haba shene'emar kiti chu. Israel jouse in ahung lhung ding, haolam haba chanvo anei e ti chu na. Hiche khu, hiche Mishnah khu lhing lou ahi chu. Alhing kei hilou ahi chu. Hiche kah bou khu, ahoi kah bou Rabbi ten akoi uve chu. Ipi jeh ham iti ahile, hiche a perek bana ho, a chapter bana ho sim be le chun, hitobang bang ho vang chu haolam haba chanvo anei pouve kiti kit nei chu. Ajeh chu ipi ham. Tun, Cheloni khat chu. Sabbath khat vei sun sun hung kikhom pa chu na. Ahung kikhom tai. Hung kikhom ta hen lang hile, hiche chu hung kisim pet chun, alhing kei in kisim ta hen lang hile, alungneo thei chu. Kahina toh kibang chet ne. Kei hung hi chanvo neilou di kahi bou hila. Chanvo neilou di thotho pi a kakikhop khop a ipi kana o ti thei chu. Alung hung neo louna dinga. Aphakah bou chu kol Israel yesh lahem chelek lo haba shene'eman. Mihem khat chun kinepna jal a hin pe chu. Kinepna anei jal a chu. Chuvan bol thei chu. Chu chang ana kija chu kihing hut chu, kihin nom dan, ihin khu nom dan dan. Chu chu la. Chu chu a chu. Chu chu abul patna ding hi a. Na. Abul patna ding a Rabbi ten taona sunga koi u chu chu. Mi ahung kipatdohna dinga. Start an bol theina dinga hi ahi chu. Start an bol jou tengle chun an jil be di ta chu, Mishnah chu. An jil be tengle het di ta chu. Start abol jou nung hita jeh a chu, kitang lha talou di tin hi chu hilou a. Na start na bol bol chun, aphat lou na he pei le chun, na start lou hel ding ahi chu. Tua chu na start ging jou nung hita jeh a chu, aging jou hita ahi chu. Chutengle chun a Mishnah pa nan sim a hile chun themkhat na gel jang thei chu. Tov, achaina mong mong dingin. Tua hi gotna ho jouse hi sei di tam a tam jing hin tin. Tua eiho. Mi thum chu dan na. Sot thum le ti pa to. Mi hile, khat hile, chu bracha pau sei thei ham. Ipi bracha pen? Zimun a sei chu zimun. Zimun pen kho. Zimun. Ha? Zimun a pa. Zimun bang kho sei thei lou chu. Zimun chu chom hi a Torah, shiur kiti chu chom hi chu. Torah shiur kiti chu. Zimun pa chu chom hi a, Birkat Hamazon chu chom hi a. Zimun pa kho ipi ham ti ahile, Abraham a pat a kiladoh chu. Maljin te in, in neipa phatthei abohna hi kinei chu zimun kho na. Tua bang maljin nahi ta chu. Mi in a an na ga neh ta chu. Ale, an na ga neh chu in neipa in. Zimun sei ding pa hi kiddush yain, khon, yain na, theitui, yain dimset na sun dim a. Khon a na, zimun sei ding pa api ahi chu khut lang ni a dom a. Khut lang ni a pi a dom, api ahi chu zimun sei ding pa chu. In neipa in, maljin pa chu na. Yo, zimun hin sei yo, ti chu. Khat pan akhut lang khat na, akhut jung a la ahi chu. Hitobang a chu in neipa in hi o, zimun hin sei o, ati a. Nang sei o, nang sei o. Nati ngei ngei ahile, ipi ti ham, Pathen in Abraham koma chu, phatthei naboh chan phatthei kaboh ding, nagaosap chan kagaosap ding ati chu. O, in neipa phatthei naboh nom lou. Gaosapna chan ding hi jeng tin ahi chu. Chu khat. Discussion thak nei teu chu. Kana ka kholin tai. Nang na ka kholin tai. Kei chu na kana. Na kana ka man de ta chu na. Kan man de nangin nipi lou a kei chun kholin pa chun direct a. Na ka man chu ka bol thei. Na bol jing thei, khohsah lou ding ahile. Talmid Chacham ahi a, in neipa chu na. Talmid Chacham ahi a, Talmid Chacham ahi a, ahilou le, Kohen ahi a, hile chun vang chu jana napi ngai ahi a, na. Aman an sei ngai in tin. Chuti lou ahile chun, zimun seina ding ahi, zimun seina mun ahi, Kohen, Rav, na, ti ho um ahile chun amaho kipe teitei in tin. Amaho chu umlou ahile chun, maljin. Maljin sei ding ahi. Ti chu, in neipa in, sei in ati lou le chun nasei ngai ding lou ahi chu. Ahivang chu in neipa in jong halakha na jil khom hon, na. Hitobang halakha chu na jil khom hon a, in neipa hin nasei dinga alunggel a koi jing, ana hitale, ajeh chun na jil khom hon ahi jeh a chu. Ahet nai, ati chu aman in neipa in jong na. Akin akihet nai, ati hi mai thei chu in neipa in jong chun. Achu nangin jong, zimun kasei thei ding ham, nati le hi jing ahi chu. Ka he chu sang nalai chu. Tua normal le ho kijin tu chu na. Kaba le kijin tu chu. Nasei chu kahet them ta chu. Nasei chu. Tua maljin ho chun, na kasei khel khel, in neipan, sei in ati lou a, na kasei, Na kasei khel khel ding tin hi di lou e chu. Tua kasei pa chu, in nei pa in hiu hin sei o tia na da pa chu kasei bou chu tua chu. Da chu phal lou hi bou e chu. Sei in min na ti tan, na da ding chu phal lou e chu. Tua chu sei in jong an ti lou, sei hih in jong ati lou le chun, thih bia na ki um ding. Nangma na kibol jong le khoh lou. Na bol jong le pha, na bol lou jong le khoh lou. Ajeh chu ama nan sol lou ahi jeh a chun he na. Nakhon. Sei in ti hi jong le na. Amal jin chu ihi ja hi le. Ti chu point chom chom hi, step chom chom hi, chu ama chu tua chu khat chu hi le chun, sei hih jong le khoh ta lou na. Tua chu nang sei kit chu hi le, ikin, kihet ngai e, ti kin hi ke chu ama point chu. Ti chu khat hi a, na. Khat kin a chu, sei jong sei hih jong le, maljin kei chu le in neipa phat te ka bu hi te min an nia ko a. Ti kit ngai e, ti chu, ta pa sei chu na. Ti chu point thum thum hi ai chu. Bu thim a, in nei te ble. Ai, point ti lai chu. Tua chu pasal a hi chu na, i sei pe na na le. Ai, numei khat chu, i kholjin na chu, tua maljin te na sei ding kiti pen khu na. Hichi khu sei teitei ngai e. Sei teitei ngai e. Maljin popo chu sei ngai. Tua zimun bou chu la chom hi a na. Maljin taona vang khu na sei teitei ngai chu. Maljin taona chu tun jong. Tua u Yafet te jong hi. Na chapa hi chu. Hi jong le amo in a an nang ne chu. Maljin taona na sei ngai chu. Na in hi ta lou e chu ne ta. Ama jong no in a hung vai le maljin taona sei ngai chu. Abraham in asei, Pathen in Abraham koma asei bang chu, "Avarchecha avarech" ti chu na. Wa avarchecha avarechecha ti chu. Phatthei na hin bu chen, phatthei ka bu di. Chia chu min, nangin nang mi phatthei na bu tin le nangin amen na kiti masat ngai chu. Ne thima. Nangin mi khat phatthei na bu ahi le, nangin amen na kiti masat ngai e. Boi phatthei, damthei jouse hung changin lang, oh, amen. Na ti ai chu. Cheu ting le, na phatthei bu pan amen na kiti pan ai chu. Na le, ipi jeh ham, Pathen in, phatthei na bu chen, phatthei ka bu di, ti ai chu. Ken ama phatthei ka bu ahi le, Pathen kei phatthei bu ai chu. Chia chu nangin, Pathen in phatthei nan bu na pa chu, amen na kiti ai chu. He them ta. Chia chu amen nang na kiti masat ai chu. Ale, closing ceremony. Tivla emot ares nachita. Sira sirima, sira sirim katin. Az Yeshir Moshe aisa una. Tivla emot ares. Leiset in Egypt mite ho chu aval lhum e ti chu. Tui in aval e ti lou e chu. Leiset in aval e ti chu. Ipi jeh ham, ipi jeh a leiset in aval ham, ipi jeh a tui in aval lou ham ti chu. Hiche pet chun tui akiphin e ti chu. Pakai. Kei jong kin khat beh nei pe tang o. Egypt mite chu khat beh nei val lhum sah tang o ti chu. Hibang kigilkel a. Ka nga te ho jong gilkel ka mu ta chu la. Egypt te chu nei val lhum sah tang o, kei nei val lhah tang, ipi jeh a leiset na val sah ham ti chu. Pathen in lungkham hih in ti chu. Twikhanglen lungkham hih in, khonung le chesanga loupi cheh ka val sah ding nahi ti chu. Hoiya aval am. Sisera te khanga chu, Rom te khanga na, Sisera te in Deborah themgao chu. Deborah themgao khanga, gal hung kido tu nauva hi Sisera army te ho hi hung nauva sakol kangtolai hung u chu. Sakol kangtolai hung uva hi, sakol kangtolai hung saga mai ta chu. A kangtolai u chu na. A tayar pa ho. Am jing ei ta chu. Hung ha lhai val, hung ha lhai val ji uva chu. Am tho jing pha chu, pha chu, adona jim lou pha chu. Tui lah a kichop lut pi ve ti chu sakol chu. Sakol kangtolai pumpum chu kichom lut jing ve ti chu army ho chu. Kichop lut pe chun tui chun hiche army ho sisi chu that e ti chu. Aval lih gam ei chu. Chuphat na chu Deborah themgao chun la asah ei chu, Pathen vahchoi la asah ei chu. Deborah chu koi ham iti le Zipporah pengkon hi chu. Ipi jeh ham, ipi jeh a Zipporah chu Deborah a hung pengkon ham ti le, Egypt gam a pat na twikhanglen in galkai peh uva chu Zipporah jao lou ei chu. Na le, khonung lang peh a bou Yitro in anpui a, Lhale gam a chun puilut pan chu la. Hen chu na chu chu. Twikhanglen i galkai pet uva chu, Tzipora jao lou, Az Yashir Moshe Salah a chu, ana jao lou e chu Tzipora. Hitobanga lal loupi, Mashiach hung teng jongle kisa ding khat la, Salah a ana jao lou jeh a chu, hung peng kona, Deborah themgao a chu hung peng kona, Sisera army te tuin aval lhum a chu, Deborah in la asah e chu. Az Yashir khu bung 18, verse 8 um e chu. Chang 18 kati na, slicha. La chang 18 chu sa a thou inte ha. La chang ni jong sao kisa mama jing e chu. Az Yashir khu 18 nei intin, langa i tinggu na. I tinggu jong hi chang 18 um e chu. Az Yashir, Az Yashir. Yashir ti chu. Yashir chu future tense hi chu. Present tense a chu sar hi chu na, shir hi chu. Past tense a chu sar ti kiti chu. La kana sai na. Kan sa de he. An sa diu he. An sa de he. Nati ding ahile Yashir. Nati ngai e chu. Hu yavo, hu yashir. Na. Yashir chu present, future tense hi chu. Az Yashir. Kiti chu na, ipi jeh a future tense a kijih ham tile, Mashiach ahung teng le, Mashiach in hiche la hon sa de ti chu. Az Yashir Moshe ufnei Israel hashira hazot la Hashem ti khu, injo isei bang uva chu, gotna jong chu leiset jong Pathen in tui a ana sem a, tui mama ahung kichai de ti chu. Hiche tui chu in palgai kit teng ule, Mashiach in an sa kit ding ahi chu. An sa ding intin, chang 18 an sa chai chai le, tinggu, a tinggu 18 nei hung kithou ding ahi ti chu. Tinggu 18 nei ho chu koi koi ham. Seudat Revi'it, hoitah ni jing jeng ho. Seudat Revi'it, shiur khatvei nei uva cha chu full a kanei nailou hi a. Hoitah, hi ding dol dang kasei nailou hin tin. Revi'it loupi cheh kit. Mishnah in ipi sei am? Seudat bu ka, Seudat Shlishi bu kati pi na. Nang prasa, pana hi. Seudat Revi'it. Seudat Revi'it. Vele chun Mishnah a khu ipi sei am tile, Chacham einav berosho ti chu. Miching in adeh panga mit anei e ti chu. Nadeh panga mit chu ipi chu ham, a ipi chu ham namit ati ahile, jingkah lang, jingkah kiddush a, an ineh pa ho na, chu ha neh behseh hen ti chu. Vakham behseh in nen ti chu. Naneh ahile vakham behseh neh le, Seudat Shlishi teng le tuitah naneh ding ahi chu. Seudat Shlishi teng jong chun kigel in lang digest vah ding ho neh kit in ti chu. Chacham einav berosho. Deh panga namit koi in ti chu. Chuti ahile Seudat Revi'it teng le nomtah a naneh thei chu pizza ki order tang o. Seudat Shlishi. Seudat Revi'it chungchang nasei uva chu na. Ai, Seudat Shlishi ni a jong kiva ta na. Revi'it chu bol tei tei ngai ki. Akiva. Shlishi bol jong le. Kiva ta na kei chu. Ngol thu boi boi na ti la dan pa. Seudat Shlishi le, Seudat ja ka bula kan doh pa chu. Seudat Revi'it hi itani em kan doh pa chu. Seudat Shlishi ni eu le, en jong kin nom talou chu. Tua Seudat Revi'it chu na. Chu, lechem ho ne masat ding. Na, pha bu ne pha le, bikha non sei, chu hu, Seudat Shlishi jou ahi thei ti a chu, chang kan bol ka ten. Havdalah jou hi ngai a na. Havdalah jou ka ten. Havdalah jou a pat a ho pungkal li. Pungkal li sunga naneh thei. Pungkal li a khel a pungkal nga lhin man le vang hithei talou ahi chu Seudat Revi'it. Revi'it hithei talou. A chu Seudat Revi'it na dinga chu pungkal li hi ngai ahi chu. Havdalah jou a pat a ho na. Havdalah naman jou a pat a ho pungkal li hi ngai ahi chu. Ti chu khat, pasal te dinga i nahgu, i DNA na. I DNA hi nou jing jeng e chu thi teng le, Seuda Revi'it na jing jeng te ho chu na, khat hita, numei te dinga nao nei nom. Seuda Revi'it hoitah ne jing jeng te hi, nao sunat hepouve ti chu. En hoitah kinea nao la kinei tapon ti kahe lou. Havdalah kichai chai le ne le kai kichai. Chu nao neina bouseh hilouvin, na lhagao dinga merit hi chu, na lhagao an hi chu. Lelavet Malka hi chu, hiche pettah khu Malka, Sabbath Malka, Sabbath lengnu na lhahdoh na hi chu. Mi na in a jin te chu an nelou hila na lhahdoh di. An tui ten nehsah in lang, na, sa ga thapi in lang, sa ga nehsah in lang. Hoitah in ga lhahdoh le chu kipah diu ve chu. Sabbath lengnu chu hoitah na lhahdoh a, an tui tah na nehsah na lhahdoh a hile mang kipah ding, na report hoi ding ahi chu. Havdalah chu nangma lhagao hi ahi chu, na lhagao extra pa hi ahi chu. Nangma lhagao extra na kidon pa hi a. Lelavet Malka, Malka, Sabbath lengnu. Sabbath lengnu chu chom hi a, Sabbath lengnu khu itih le ki welcome am Sabbath nia jong khu Kabbalat Sabbath na khu. Hoilai a khu ki welcome am tile, Kabbalat Sabbath kichai chai a, Arvit hung kipan khu la na le. Arvit kipat masang jeh ma Kaddish um khu la. Hiche Kaddish pettah a khu Sabbath lengnu ki welcome ahi chu. Boi kala, boi kala, lekha dodi pet na khu invitation na pe hi a. Invitation na pe hi a, hung in, hung in tia na kou na hi a. Arvit hung kipan na dia Kaddish pettah a khu hung lut na hi chu. Invitation ape, ape, ape a, lengnu, lengpa hung lut pet na, nomtah kitou ahi chu. Amen. Amen. Ti chu. Numei a le pasal a jong kikhel a seu lou che. Ai, ipi ti dan chu. Numei hon, numei ho a hi candle a kidet phat le. Chi chu Sabbath. Amaho Sabbath lutna pa hi a na, Sabbath welcome na pa chu chu min tin. Tua bang numei te in amaho lhagao ding amaho isur lang panga chu Sabbath a dinga Sabbath kilah lut mong mong kahi tai. Sabbath nia isur jouse kei nia phal lou ahi tai tia kilah lutna chu candle a det pet na khu condition a pe ngai chu, kavanah pe ngai chu. Hicha chu akilah lut man lou ahile, thil bol di tamtah anei nalai chu. Bol di tamtah anei nalai ahile, ka Sabbath candle det hin Sabbath lah lut nai dang katin. Ka jite houin a kikhom te in na. Kabbalat Sabbath a Mizmor Shir LeYom HaShabbat na. Chi ho asah teng le bou la lut in kilah na ange ti chu. Mizmor Shir LeYom HaShabbat isah pet uva khu lhagao extra pa hung lut mong mong ta. Kabbalat Sabbath kichai a Arvit toh, Arvit kikah a Kaddish, half Kaddish kisei pa khu na. Hicha khu le lengnu, Sabbath lengnu ki welcome kit nei chu. Hung lut nei chu cha khu. Hicha khu, hiche Kaddish khu, a okai hung kisa ji chu. Ngai ta khu na. Chulai kikhopna uva paomo lou a, seisetna hilou a paomo lou a khu. Khazan tua khat pa ji khu. Tulai khazan in bolpeh ji pa khu na. Atouna a pat a khu Kaddish an sei pat ji ta chu kai. Kilom lou hi lei ji ve tang. Kaddish kiti chu hiche Kaddish khel khel khu hi hi jong le na. Kaddish ta po po khu dingjang pet na kisei chu. Na din pet na min Kaddish asei le na tou talou di. Na tou pet na min Kaddish asei le na din talou di hi nalai chu. Kaddish kiti hi jabol ngai chu. Chijeh a Aramaic pao kisei chu la. Vantil ten eithangthip thei lou ding uva na. Tua kikhopna uva vang khu, thasit um ji ta chu. Kaddish la la lou pi pen, Lelavet Malka na pen pen a jong khu, atouna a pat a sei ji chu. Bima chan nge khu. Asei pet, nidang a khu, adin puma asei jong le, hung kihei le le kit ji nalai chu. In ka dal ve ka da si me. Ani kit nalai chu. Chijeh a Kaddish kiti hi jabol ngai na. Kaddish khu, Yehi Shemei Rabba Mevorak Le'olam U'olamei Almaya ti chu parasha masa a chu isei uva, Baruch Shem Kevod Malchuto Le'olam Va'ed ti na hi chu. Na jao lou a cha parasha hi masa chu. Yehi Shemei Rabba Mevorak Le'olam U'olamei Almaya iti khu, Baruch Shem Kevod Malchuto Le'olam Va'ed ti na hi chu. Ti khu Aramaic pao hi chu, Yehi Shemei Rabba Mevorak Le'olam U'olamei Almaya khu na. Tulai khanga Baruch Shem Kevod Malchuto Le'olam Va'ed sei phal lou hi chu. Moshe Rabbeinu in hoiya pat ana ladoh ham tile, vantil te in Pathen niseh a vahchoi nau ahi ti chu. Chua Rabbi te in Khatam Sofer in ipi asei em tile hiche Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam Vaed ti sei theina dinga hi vantil level phah ngai e ti chu. Yom Kippur nia khu vantil level iphah u chu, vantil te in ana neh lou, athah lou, hinna, chapa, nu, chi, na. Nu le pa umkhom. Ti ho bol lou. Na le, Yom Kippur nia hung kibol lou e chu. An kine lou. Jun tha kichi behseh lou. Na, nupa kiumkhom lou. Ya chu. Vantil hinna level kiphah e chu. Hijeh a chu Baruch Shem Kevod chu ginga hung kisei thei chu. Ale tua chu, Kaddish khu Aramaic pao a kisei ti tah chu na le. Ale vantil ten ahet lou ahi, kit kit ham. Vantil ten ahet lou. Ale ipi ti dan a vantil te chu Pathen in ama solchah ni a koi ta ahi chi Aramaic pao chu ipi hung hi kit na le chu chu vantil. Aramaic pao hi Gabriel vantil in bou het ahi chu. Gabriel vantil chu Israel te vantil na. Israel te vantil in bou het ahi chu. Vantil tamtah um ahi chu le, Olam Haba ho. Esav te vantil um a, Rome te vantil um a, America te vantil um a, India te vantil um a. Na, vantil jat jat um soh kei chu. Hiche vantil ho jouse chun Pathen niseh a vahchoi jiu ahi chu. Hiche ho lah a chu Gabriel vantil hin Rabbi Shimon Bar Yochai jong ana hil ahi chu Aramaic pao na. Hichu Moshe Rabbeinu hi Aramaic pao ana hil ahi chu. Gabriel vantil hin. Leiset chunga mihem in ana man behseh lou ahi chu Aramaic pao chu. Na le. Khol khol le chu mang um behseh lou ahi chu nidang lai kihepoi ti khang a ana man mei thei chu jong le. Ana kiha man behseh lou hin tin tulai khang koiman het talou pi chu Aramaic pao. Eiho Juda te bou het tau chu. Natohna vel a pang la ho Aramaic pao kahoupi le het lou ahi chu. Talmud Gemara ho Aramaic pao ngen a kijih ahi chu. Israeli hon jong het lou pi chu Aramaic pao. Israeli jousen jong het lou. Torah jil hon bou het ahi chu. Aramaic pao kiti chu na. Gabriel, Israel te vantil. Gabriel in bou ana het ahi chu. Hia vantil dang hon het lou ahi chu, vantil dang hon chu robot tabang ahi chu. Kisol solna bou chi, ti ho ahi chu. Tov, hichen chu hin tin isei doh u na. Sabbath ni jong le Pathen phatsah ahile, inei kit uva ahile, ban ichal diu hin tin. Ajeh chu gotna ho hi, gotna som ho hi, natna kiti jong hi, lou kiti jong hi, lhaibung a val tho um in tin, na. Alom changa, alum changa, val lutna dam jing thei um ahi chu. Ahivanga ipi lou ham, ival lut tho jing ahile dam lou chu ipi tile, lolnatna damdoi ho, Strepsil kiti ho. Na, Strepsil kiti ho, alom apum in val lut jing le chun nalolnat pha hih beh beh ta. Ol ol a namom di, namom di, namom di, namom, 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 namom di, namom chai kei teng le bou dam pan ding ahi chu. Hitobang ma chu gotna som ho jong hi, hitia chu jil ngai ahi ti chu. Hiche gotna som ho hi, hoitah a ijil a, ol ol a, them a, them a hi ijil, ijil a ahile, merit tamtah um ahi chu. Bereshit bara Elokim. Pathen partner nahi ahi chu. Leiset a nasemna partner a najao ahi ti chu. Hoitah a najil a ahile. Chua chu Be'ezrat Hashem, Pathen phatsah ahi ahile na. Bli neder. Sabbath ni jong le Pathen in phat eipeh thei uva, tha eipeh uva ahile, inei diu hin tin. Eilou a, eipeh lou uva ahile, inei lou diu hin tin. Eipeh uva ahile, inei diu hin tin. Eipeh uva ahile chun, ipi ti eipeh diu ham, mipi ho jal a eipeh diu hin tin. Ale, isei doh jouse u chu innei teni jong phattheina hihen lang, innei te phattheina ding hihen lang. Lungtup hon jouse lolhinna Pathen in pe hen lang. Ahung ho jouse jong Pathen in na yetzer hara najo theina dingin Pathen in phattheina peh u hen lang. Injang kan sei banga, na yetzer hara khat najo uva ahile tao thei kati chu. Na kitao diu ta, najo teng leu. Najona ding uva Pathen in isi-ur nei jal u chun Pathen phatthei boh peh u hen lang. Adammo jouse damtheina hung hi tahen. Adi Hangsing, Bat Sara. Pathen in Elna Refa Nala. Damtheina hin pe hen lang. Chule, Am Israel sunga, Bnei Menashe, adih dia Bnei Menashe sunga, adammo jouse jong Pathen in damtheina hin pe hen lang. Torah langa lhatham jouse jong Pathen hatna hin pe cheh cheh hen lang. I khosung uva jong, na, Kiryat Shmona a jong hi, Pathen langa hung hat cheh cheh uva, shiur chung langa hung um hitan, chunglama i dimset set na ding u Pathen in, i keng u en kaipi hen lang, Baruch Adonai leolam, Amen ve Amen. Amen, Amen.